Sea, horse man pass by, mar a déarfadh Yeats. Scáth Bhinn Bulbin, tá muid faoi anocht agus tá muid i mbaile Shligigh agus nach breá an baile í sin, ar ndóigh. Ruagairí Shligigh i gcoinne Ruagairí na Seamróige, na Showgrounds, TG4 Beo. Dia dhaoibh agus bhur gcéad fáilte chuig na Showgrounds ar ndóigh. Tá muid anseo, cluiche atá go leor daoine ag súil leis as Baile Átha Cliath, Ruagairí na Seamróige, tá siad tagtha anuas agus iad ag súil go mbeidh siad in ann an lámh in uachtar a fháil anseo ar foireann Ruagairí na Ruagairí Shligigh atá sa séú háit. Ach a Charlie Mhic Íomhair, beidh sé deacair acu dháiríre, nó an mbeidh? Bhuel, seans go mbeidh anocht, b'fhéidir, ach dul chun cinn mór déanta ag Ruagairí na Seamróige i mbliana le Pat Scully. An t-am seo anuraidh bhí siad i Sraith 1 mar atá a fhios agat agus iad ag iarraidh a dhul suas go dtí an phríomhshraith. Éacht mhór déanta acu sa tríú háit agus má théann torthaí mar is ceart daofa anocht d'fhéadfadh siad a bheith sa phríomháit deireadh na hoíche. Sé an fadhb is mó is dóigh atá ag Sligeach, a Charlie, ná go bhfuil siad ag scaoileadh isteach ualach cúil, nach bhfuil? Cinnte, sin agus sin an fhadhb ansin go díreach, athrú bainisteoirí i gcónaí acu, Paul Cooke istigh anois acu, cuma go bhfuil rudaí socair le cúpla seachtain anuas. Iad ag fáil tréan cúl, tá Kudakovic agus Judge ag fáil tréan cúl daofa agus má theannann siad suas na cúil, seans go mbeidh cluiche maith anseo againn. Sea, agus ar ndóigh má bhreathnaíonn muid ar chlár na bpointí, a Charlie, feicfidh muid go bhfuil siad sa tríú háit. Sligeach sa séú háit. Tá an súil ag Pat Scully ag barr an tábla, Charlie, nach bhfuil? Tá, cinnte, agus deirtear nach raibh sé, tá Rafa ag dul nach raibh sé róshásta leis an, leis an toradh an tseachtain seo caite. Ní bhíonn sé sásta riamh. No, ní bhíonn agus perfectionist é agus bhí fadhb acu in aghaidh Pats nuair a tháinig siad ar chomhscór. Deirtear gur choinnigh sé an seomra feistis iad ar feadh uair a chloig. So, cuma go bhfuil súil aige ar an phríomhshraith, ar an phríomhspot sin sa phríomhshraith. Tá, cinnte. Ar ndóigh, tá, tá Paul Doolan ag déanamh go maith le Droichead Átha freisin, nach bhfuil? Tá, bhuel, chonaic muid iad cúpla mí ó shin agus bhí siad gan cuid mhór imreoirí, bhí gortaithe san am sin agus anois gach duine acu, na himreoirí ar ais agus iad beo beatha, cuma go díreach go mbeidh, gurb iad an príomh, an príomhfhoireann sa sraith. Yeah, fair play dhó. Ar ndóigh, bhreathnaigh muid ar Ruagairí Shligigh i lár seachtaine agus seod a chonaic muid. Bhain Sligeach a gcéad Chraobh Chonnachta i 32 bliain amach níos luaithe an mhí seo le bua i gcoinne na Gaillimhe. Chuaigh an contae ar fad craiceáilte agus go deimhin, údar acu. Ach tá ort dul siar píosa deas níos faide ná sin chun toradh fábharach sacair a fheiceáil uathu, sé sin i 1983 agus bua an Corn FAI i Dalymount. Radharcanna de mhacasamhail bua na bpeileadóirí Gaelacha níos luaithe an mhí seo. D'fhill iar-bhainisteoir Rovers Seán Connors ar na Showgrounds le Bohs ag tús an tséasúir agus fuair Sligeach an bua 2-1 orthu. Theastaigh an bua go géar agus díoltas mhilis a bhí ann do Shligeach. Casfaidh na dá Ruagairí ar a chéile sa dara babhta de Chorn FAI i mbliana, le fir Chonnachta ag teacht chun cinn 3-2 ar fhir Pat Scully. Cé acu Ruagairí a dhéanann an beart anocht? Bhuel, is gearr go mbeidh a fhios againn. Sea, ar ndóigh, b'in iad Ruagairí Shligigh agus is iad seo Ruagairí na Seamróige. Tá sé píosa deas anois ó bhí cúis ceiliúrtha ag lucht tacaíochta na Hoops. Tá na comhraiceanna fíochmhara a bhí i Milltown Park fós in aigne muintir na Ruagairí, áfach. Tá siad sa tríú háit faoi láthair ach tá siad ag iarraidh a dhul i bhfad níos fearr ná sin agus ó tháinig Pat Scully i gceannas, tá siad ag déanamh i bhfad níos fearr. Tá an t-aonad cosanta is fearr sa sraith acu agus le leithéidí Tadhg Purcell ag déanamh an bheart chun tosaigh, tá siad san iomaíocht go fóill. Isteach i dtreo Ger Rowe ach thiar ansin na Threads tá Shane Tracy. Ceann sin curtha glanta agus seans aige anseo agus Tadhg Tá 10 gcinn de chúil faighte aige go dtí seo agus beidh sé ag súil cúpla ceann eile a fháil anocht, más féidir. Go bhfuil cúl tuillte ag Tadhg Purcell sa gcluiche. Sea, beidh na buachaillí sin ag iarraidh an bua a fháil anocht. Charlie, tháinig sé chun solais inné gur Roy O'Donovan ag dul go Fulham. Is caillteanas dochreidte é sin don Eircom League, nach ea? Bhuel, sea, cuma go bhfuil sé ag fanacht don chuid eile den tséasúr, go dtí sin an socrú atá déanta acu le Fulham. Is deas an rud é a fheiceáil ag imeacht ar shlí amháin. Ná ní maith leat é, Charlie, ní maith. Ah, sin gur mar dóigh. Bhí sé ag imirt ar na cliatháin le bliain anuas, anois tá sé thuas i lár na tosaí agus déarfainn gur sin áit ar chóir dó a bheith agus déarfainn go bhfuil sé féin, go bhfuil sé, a intinn féin déanta suas aige go bhfuil, go bhfuil an t-am aige imeacht. Chonaic muid go leor imreoirí eile ag fágáil cathair Chorcaí cheana féin agus imreoirí maithe iad sin chomh maith so, le cúnamh Dé éireoidh go maith leis. Ok Charlie, is dóigh go raibh cogadh intinne ag baint leis. Tá muid ag dul le briseadh fógraíochta anois ach bígí ar ais mar go bhfuil rudaí ag téamh suas anseo sna Showgrounds. Sea, tá sibh ar ais sna Showgrounds anseo. Ruagairí Shligigh i gcoinne Ruagairí na Seamróige agus tá súil agam go raibh braon beag tae deas agaibh nó cibé rud a bhí agaibh le linn an briseadh. Anois, i rith an lae labhair mise leis an dá bhainisteoir. Labhair mé le bainisteoir Shligeach, Paul Cooke, ach ar dtús báire labhair mé le fear a bhí seasta isteach go Pat Scully, sin an bainisteoir cúl báire, Stephen O'Brien. Paul, I read midweek the uh, lavish praise you were awarding Pat Scully with the work he's done with uh, Shamrock Rovers, but deep down I'd say tonight could be a, a, a beautiful victory for Sligo and yourself. I was only kidding with me praise for Pat. I didn't know we were playing him tonight. No, I, you, you know, you can't speak, you know, highly enough of the job he's done. Do you know, at the end of the day, but Pat will be the first to tell you that goes out the window when you play against each other. Do you know, tonight we've only got winning on our minds. We're going to try our best. You know, we've prepared well for the game. The cameras are here. Do you know, we're looking forward to the game and we want to win. Let's face the facts, Paul. This league is still up and running for you, and you know tonight could be a crucial make or break in a sense uh, match. Let's face facts. The league is not up and running for us. It's as simple as that. We've got no chance of winning the league. Um, I think you should live in a real world. Um, we're really pleased with how we're progressing. We want to finish as high as we can, you know, but we're realists. We know we can't win the league, but it doesn't stop us maintaining a position that we can be proud of. Stephen, it's a big game tonight. You're in third place and uh, your eye is firmly fixed on the title race. Ah, it's a massive game for us tonight. Um, three points we do is great tonight going into the Derry game next week. Um, I think we're three points behind Drogheda now and uh, we really want to push on and try and win the league this year. You've got a great run together at the moment. I mean, you're scoring up front, but you have a great defensive record as well. It must be helping out a lot, isn't it? Absolutely. I mean, we've got a really good defensive unit. Barry Ferguson leading really well. Young Dane Lawrence has come in and uh, Barry Murphy's been superb in goal, like, you know. But we also have Jerry O'Brien as right back and Derek Pentas left back, so it's a real good, formidable unit. Like the likes of Jero and uh, Tyke Purcell are playing fantastic stuff this season. At the start of the season, did you ever think that you're going to make it as far or do us so well this year? Well, I, I was only new in this year. I was with Bohemians last year, and uh, Pat brought me in as a goalkeeping coach this year. So it takes a while to bed in, and obviously at the start of the year, you don't know how it's going to go. But I mean, Pat was very uh, ambitious at the start. He said, "Look, we're going to do well," and it's just pro it's proof of the pudding. Ar ndóigh, b'in é Stephen O'Brien, ní hé Paul Cooke. Ar ndóigh, suas go dtí fear atá sa diallait chugainn anocht, sin é Gary Rasmussen Mac Donncha. Rasmussen. Ceart go leor Richie, na foirne, tá cúpla athrú déanta ag Paul Cooke ar fhoireann Shligigh a bhuail Port Láirge an tseachtain seo caite. Tá Rafael Cretaro ar fionraí, mar sin tagann Brian Cash isteach ar an gcliathán. Agus tá an fear a síníodh ag tús na míosa, Mark Boyd, roghnaithe i lár na páirce in áit Stephen Manson atá i measc na n-ionadach. Chun tosaigh, is é Matthew Judge a bheidh sa bpáirtíocht, fear atá ag imirt ar fheabhas faoi láthair, Fahrudin Kuduzovic. Tá Pat Scully sásta an fhoireann céanna a chríochnaigh cothrom le St Pat's ar an Luan a chur chun páirce anocht. Tá na cosantóirí Dean Lawrence agus Barry Ferguson dosháraithe faoi láthair agus níor scaoil Barry Murphy cúl isteach ó lár na míosa seo caite. Tá neart scil ar na cliatháin ag Cassidy agus Tyrrell agus chun tosaigh tá 16 chúl sraithe aimsithe ag Ger Rowe agus Tadhg Purcell. Slua breá ag teacht isteach anseo chuig na Showgrounds an chéad uair riamh ar ndóigh ag TG4 cluiche sacair beo a chraoladh ón ionad seo. An réiteoir sa lár sin é an tUasal Pat Whelan agus an píosa de B nó an euro nó pé ar bith cé atá aige ansin caite san aer aige idir. An dá chaiptín, Ferguson agus McKenzie, an dá uimhir 5. Na coinníollacha go hiontach mar bhí mé ag rá. Dromchla na páirce go han-mhaith freisin anseo sna Showgrounds. Cluiche fíorthábhachtach do na Ruagairí. Má éiríonn leo ó thaobh na torthaí eile de anocht, beidar ar bharr na sraithe anocht, creid é nó ná creid. Rud táim cinnte atádar ag tnúth go mór leis. Is leis na Ruagairí agus an fear sin, Tadhg Purcell, uimhir 9. 11 chúl uilig aimsithe aige, 10 gcinn sa tsraith agus beidh sé féin ag tnúth go mór. Cosúil le tosach ar bith, níl uaidh ach an liathróid os comhair an chúil. Anois tá muid beagnach réidh agus agus an liathróid ciceáilte chun cinn agus ar dtús tá deis ag Sligeach agus Gavin Peers an ceann seo a ghlanadh. Imríonn Peers ar an gcliathán go minic freisin ach is iad na Ruagairí le Dave Tyrrell a tháinig ó Fhánaithe Bhré ag tús na míosa. Imreoir le neart scile ar an chliathán ar chlé, Dave Tyrrell. Anois cén saghas tús a fheicfeas muid ó na Ruagairí? Ar ndóigh, níl mórán maitheasa comhscór anseo ó Rovers. Beidar ag cuartú an bhua. St Pat's agus Droichead Átha. 2 phointe agus 3 phointe níos fearr ná iad sa tsraith. Chéad cheann curtha trasna glanta ag Peers. Amach i dtreo Cassidy ach glanta ansin ag McKenzie thuas san aer arís agus droch-cheann ar fad ó Ger O'Brien. Ceann ard thuas san aer ó Danny O'Connor. Danny Ventre a tháinig ó Accrington Stanley ag tús na míosa, é féin agus Mark Boyd. Glanta ag Derek Pender. Ceann fada curtha síos san chliathán agus níl Fahrudin Kuduzovic in ann an ceann sin a choinneáil isteach agus beidh an cic amach ag cúl báire Ruagairí na Seamróige Barry Murphy agus mar a fheiceann sibh slua breá sa seastán anseo ina bhfuil muid ag tráchtaireacht as. Roinnt tacaíochta ó Ruagairí na Seamróige thall ins an seastán eile. O'Connor. Ceann thuas san aer ansin ó Mark Boyd. Anois tá deis b'fhéidir ag Matthew Judge an ceann sin a chur amach ar an gcliathán i dtreo Brian Cash. Ní raibh Cash in ann an ceann sin a choinneáil istigh. Cash istigh ann arís. Agus anois tá Ruagairí na Seamróige le Ger Rowe. Siar a théann sé. Pender, ceann maith trasna. Tógtha go deas ag Richard Brush san aer ansin agus is breá leis na cúl báirí seilbh a fháil ar an liathróid luath sa gcluiche. Ceann sin a tháinig sé trasna ón bhfear ar an gcliathán, Derek Pender, ach compordach don chúl báire. Pender, ar ndóigh, bhí sé ag imirt le Dublin City anuraidh, duine de neart imreoirí a bhí orthu an chlub sin a fhágáil nuair a thit sé as a chéile. Ach tá sé ag imirt anois le Ruagairí na Seamróige agus ní dóigh liom an t-am seo anuraidh go mbeadh Derek Pender ag ceapadh go mbeadh sé gar go bharr na Príomhroinne. Ceann fada buailte ag Brush. Judge ag cuartú Kuduzovic agus an tslua thart orainn anseo ag súil le rudaí speisialta ón bhfear sin ó Bhosnia. Ger Rowe. Caillte aige ansin agus. An imirt scaipthe ach breá éasca ag Barry Murphy, cúl báire Ghruagairí na Seamróige. Brúite san aer ansin ag Jamie McKenzie. Ach caillte go leor leor imreoirí amuigh ansin i lár na páirce. An pháirc seo cúng go maith. Pender go dtí Tyrrell. Síos go dtí na cosa i dtreo Ger Rowe ach glanta ag Coleman. O'Connor. Agus Tadhg Purcell sa tóir ar an gceann seo, é féin agus Gavin Peers. Agus tá feall déanta ansin ar Gavin Peers agus cic saor atá ann do Ruagairí Shligigh. Sin an chaoi. Bhí greim ansin ag Purcell timpeall ar Gavin Peers agus an cic saor bronnta ag an réiteoir. Agus Charlie, an bhfuil na. An cluiche seo socraithe síos fós agus 5 nóiméad caite. Yeah, cuma go bhfuil tús maith déanta ag Ruagairí na Seamróige cheana féin. Luaigh tú féin Pender ansin, cuma go bhfuil sé fíor gnóthach ar an gcliathán sin agus mar a dúirt beidh coimhlint mhaith déarfainn idir idir Peers agus agus Purcell. Mar tá Purcell imreoir na míosa an mhí seo caite agus cúpla cúl scóráilte aige agus feabhas mór tagtha ar Tadhg Purcell, fear a bhí ag imirt i lár na cosantóirí an t-am seo anuraidh. Glanta ag Pender arís ach amach as an imirt atá Seimí, áit a bhfuil lucht leanta Ruagairí na Seamróige tagtha anoir ó Bhaile Átha Cliath agus ar ndóigh cumann a thugann tacaíocht mhaith as baile iad féin agus cathair Dhoire ach go háirithe, feictear dom. Taistealann siad ó cheann ceann na tíre le dhul ag féachaint ar na foirne. Agus cuma ar Gary go mbeidh suíomh s'acu féin acu gan mhoill, le cúnamh Dé. Cuma go mbeidh staid acu ansin i dTamhlacht agus is maith an rud sin. An-imirt anseo ó Dave Cassidy. Triúr sa mbosca, blocáilte go hiontach thíos ansin ag Danny Ventre. Leaid eile a tháinig ó Accrington Stanley ag tús na míosa agus taitneoidh sé sin leis na lucht féachana. Píosa maith cosaint ansin déanta aige. Chonaic mé Cassidy i nGaillimh le cúpla seachtain ó shin agus bhí ar fheabhas arís agus cuma go bhfuil Ruagairí na Seamróige gnóthach ar an dá chliathán anseo ag tús an chluiche. O'Connor caillte aige ansin sa lár. Conor O'Grady a bhí istigh sa mullach air agus siod é Kuduzovic. Trí na cosa ansin agus ansin m'anam go ndeachaigh Adam Hughes isteach go láidir ach Píosa dea-scil do fear mhór Kuduzovic seo cúpla cúl mór scóráilte aige seo le cúpla seachtain chomh maith. É féin agus Judge déanamh obair mhaith sna tosaithe do Shligeach ach píosa dea-scil ansin go díreach é a chur fríd cosa Danny O'Connor agus ní raibh rogha ag Danny é a leagan ansin agus leoga thug sé 9 as 10 ansin den dive sin. Anois is é fear Bhosnia a thóigfeas an chic saor é féin. Tá Peers agus McKenzie, na fir mhóra imithe thuas sa mbosca, tá duine eicínt sínte istigh ansin agus bhí neart rudaí ar siúl nuair nach bhfuil an liathróid in aon áit. Sin ceann maith buailte isteach agus ar deireadh ruainne beag an taobh mícheart den phosta agus beag nach raibh Ruagairí Shligigh cúl chun cinn. Bhuel, sin liathróid isteach i gcónaí, sin an rud is tábhachtaí agus Kudukovic, chuir sé liathróid iontach isteach ansin agus feicfimid arís é. Ceann ard isteach, titim agus sin gurb é Judge b'fhéidir. Sé, sé Judge go díreach, chóir gur chuir sé san eangach é agus comhoibriú ansin idir an bheirt sin, 9 agus 10 agus beidh sin feiceálach, tá mé cinnte, i rith an chluiche. Tá an bheirt seo, tá siad ag scóráil le chéile le cúpla seachtain anuas. Sé, sé chúl sraithe aimsithe ag Judge. Beag nár chuir sé leis an méid sin. Siod é Cassidy, bhuail sé faoi Ventre arís agus an chosúlacht air go mbeidh an-choimhlint idir an bheirt sin, Danny Ventre agus Dave Cassidy. Cic cúinne ag Ruagairí na Seamróige. Bhuel, Gary, tá sé feiceálach cheana féin nach bhfuil Pat Scully sásta theacht anseo agus saothar ar chomhscór. Ní pointe amháin atá á lorg aige ach an triúr. Tús maith déanta acu sa chéad 8 nóiméad, iad ag cur an liathróid go dtí an gcliathán gach seans a bhfaigheann siad. Dave Tyrrell. Ní ghlanann sé an chéad fhear, drochbhotún, ach fós féin tiocfaidh sé ar ais ó McGill. Ach féach ar an oiread geansaithe dearga thiar ansin. Danny O'Connor. Cailleann sé an tseilbh ach arís ní raibh na Ruagairí Shligigh in ann aon leas a bhaint as sin agus Kuduzovic go mór san imirt arís. Is maith le Kuduzovic seo theacht fíor dhomhain isteach i lár na páirce, Gary, agus níl sé sásta fanacht thuas sna tosaithe agus tá sin deacair a mharcáil agus fágann sin go bhfuil ar imreoirí Ruagairí na Seamróige theacht leis isteach i lár na páirce. Bhuel anuraidh agus ag tús an tséasúir bhí Kuduzovic ag imirt ar an gcliathán ach ansin chuaigh sé chun tosaigh agus thosaigh sé ag scóráil cúil agus shocraigh Paul Cooke go bhfuil sé chomh maith a fhágáil thuas ann. in éineacht le Matthew Judge. Judge sa tóir ar an gceann seo ach sin é Dean Lawrence. Boyd. Ach ní raibh duine ar bith ag súil leis an cheann ard sin agus scaoilfear amach thar an líne cúil an liathróid agus beidh an tseilbh ar ais le Ruagairí na Seamróige. Yeah, tá mé cinnte go raibh Cooke go raibh cúpla athrú le déanamh aige mar tá's againn thug Seán Connor, thug sé leis imreoirí mhaithe, na himreoirí is fearr a bhí ag Sligeach ag tús na bliana. Cinnte, chonaic muid Mandra cheana féin, imreoir maith, chuaigh sé suas go, ndeachaigh sé go Pats ab é? Chuaigh sé go Bohs, Mansaram agus Chris Turner freisin. Turner agus Singh chomh maith. So tá seomra imreoirí caillte acu ó thús na bliana so obair mhór le déanamh anseo ag Cooke. Cuma go bhfuil rudaí socair le cúpla seachtain anuas acu. Ceann sin curtha chun cinn ag Conor O'Grady, fear a bhfuil an-mheas air anseo i Sligeach. Pender. Ceann ard ag cuartú Rowe. Glanta ag Jamie McKenzie. Crúite go húdarásach san aer ansin ag Danny O'Connor. Fear a imríonn, ar ndóigh, i measc na gcosantóirí freisin má tá cáil leis, ach fear an-mhaith i lár na páirce, iar-imreoir Bhaile Longfoirt freisin. Bhuel, fear atá ag coinneáil Alan Reynolds as an bhfoireann faoi láthair. Bhí mé ag caint le Alan ansin roimh an chluiche agus tá sé deacair aige áit a fháil ar an bhfoireann seo, fear a bhí ag imirt go maith le Shelbourne anuraidh agus bhain bonn anuraidh ón tsraith. So, obair mhór a dhéanamh ansin ag Danny O'Connor i lár na páirce. Feall déanta ansin ag Ferguson agus mar a chonaiceamar ón seirbhís a chuir an fear sin Kuduzovic isteach, níor cheart do na Ruagairí na Seamróige a bheith ag tabhairt ciceanna saor uathu. Beagnach 11 nóiméad caite anseo sa chéad leath sna Showgrounds, 0-0, cic saor ag Ruagairí Shligigh. Cinnte, bheith cúramach anseo, déarfainn go mbeadh Kuduzovic ag iarraidh, b'fhéidir, buille a bhualadh ar an chúl anseo ach ní bheadh fhios agat, díreach seans aige. Neart gluaiseacht istigh sa mbosca agus, bhuel, istigh ansin bhí Gavin Peers agus Bhuail sé d'aon turas é, glanta, ach tiocfaidh sé ar ais. Arís, liathróid maith isteach arís ó Kuduzovic. Cuma ar an bhfear seo go bhfuil sé in ann seansanna a chruthú do na tosaithe. Paul Cooke, bainisteoir Shligigh, amuigh ar an taobhlíne, ag béicíl ar na himreoirí agus canúint breá learphollach air. Tá fadhb ag Adam Hughes, tá sé chomh feiceálach sin leis an bhindealán sin ar a chloigeann. Beidh sé ag scairtigh leis i rith an chluiche. Sin é Hughes ag éirí in éineacht le Cassidy. Roinnt spás anseo ar an gcliathán ag Ventre. Ceann síos an cliathán i dtreo Kuduzovic, Lawrence ag cosaint agus á chur sin amach ach an imirt scaipthe go deas ansin ag Sligeach. Caite isteach ag Ventre. Boyd ach lag-iarracht ó Mark Boyd agus an liathróid imithe ar fóraoil. Ar a laghad tá an dá fhoireann ag iarraidh déanamh iarracht seansanna a chruthú agus sin comhartha maith. Cé nach bhfuil imithe ag 12 bhomaite, déarfainn go mbeidh cluiche oscailte go maith againn agus seans go mbeidh cúpla cúl againn i rith an chluiche. Barry Murphy. Nuair deireanach a chonaic muid iad bhí Stephen O'Brien eadar na cúile. Is cuimhin liom bhí Murphy gortaithe ar feadh cúpla seachtain agus d'éirigh go maith le Stephen O'Brien ach tá mé cinnte go bhfuil siad i bhfad níos sásta anois nuair atá Murphy ar ais sna cúil acu. Cúl báire den scoith é. Sea, agus níl ach 8 gcúl scaoilte isteach ag Ruagairí na Seamróige i 19 gcluiche agus sin iontach ar fad. Ach siod é Ger Rowe, neart cúl aimsithe acu ar ndóigh freisin ach ardchosaint thiar ansin ag O'Grady agus siod é Adam Hughes isteach sa lár. Pas deas ó O'Grady amach ar an gcliathán ag cuartú Cash ach ní raibh Cash in ann an ceann sin a choinneáil istigh. O'Grady feiceálach ag tús an chluiche anseo ag iarraidh tréantaithí ag O'Grady. Bhí sé i gCorcaigh ar feadh tamaill agus ar ais anseo arís agus mar a dúirt tú féin, fear de Shligigh féin é agus é ag imirt i lár na páirce anseo. Cuma go bhfuil sé ag iarraidh a bhéim a chur ar an gcluiche seo cheana féin agus cúpla pas deas déanta aige ansin aige. Amach. Ó chloigeann Séamus Coleman, fear ó na Cealla Beaga. Peers. Ceann thuas san aer arís agus feall déanta ansin ar chosantóir láir Ruagairí na Seamróige, an caiptín Barry Ferguson agus is é Lawrence a thóigfeas an chic saor. Neart imreoirí arda ansin ag na Ruagairí agus iad thuas ag cuartú an chic saor seo. Agus isteach chuig an chúl báire Richard Brush. Fear a d'imir le Coventry City agus Shrewsbury tráth. Anois an fhadhb atá acu i Sligeach, Gary, na himreoirí a athraíonn siad go minic. Uair amháin imíonn bainisteoir amháin, tagann bainisteoir eile agus i ndáiríre tugann sé isteach ceathrar nó cúigear ó Shasana nó ó Albain agus ní fhaigheann muid an oiread sin imreoirí ó Shligeach ag imirt le Sligeach thar na blianta. Agus tá cic cúinne anois gnóite ag an fhoireann bhaile agus deis acu rud eicínt a chruthú anseo. Brian Cash. Fear a d'imir le Cathair Dhoire agus Notts Forest thall i Sasana anois atá breá sásta bheith ina chónaí anseo i Sligeach. Ceann íseal amach i dtreo Boyd. Droch-cheann amach is amach ó Brian Cash agus cuirfidh sé sin déistin ar bhainisteoirí agus comhimreoirí. Feall déanta ansin, an bhfuil? Tá an fheadóg séidte ag an réiteoir, níl a fhios agam an bhfuil sé chun an caitheamh isteach nó an níl. Tá an chic saor bronnta aige ar Ruagairí Shligigh. Sea, bhí Eric McGill cineál deireanach ansin. Déarfá sin, yeah, Gary. Déanamh go maith. Bhí an t-ádh glan leis ansin nár phioc sé suas cárta buí ach. Cúpla focal ag Pat Whelan leis. Seo arís é. Seo an dainséar is mó ag Sligeach tús an chluiche seo, an fear seo Kudakovic agus an liathróid galánta atá sé a chur isteach sa bhocsa. Anois an ceann sin curtha go hard thar an trasnán ach bhí Jamie McKenzie ar a bhealach isteach agus bhreith Barry Ferguson greim geansaí air agus níor thug sé cead dó imeacht in aon áit. Déarfainn go raibh Kudakovic ag coinneáil súil ar Barry Murphy chomh maith. Bhí cuma ar Barry Murphy go raibh sé go díreach beagáinín óna líne agus bhí sé ag iarraidh Ronaldinho a dhéanamh ansin agus é thar a chloigeann. Buaite ag Ventre. Kudusovic. Caillte acu Cassidy ach blocáilte ag Matthew Judge. McKenzie á ghnóthachtáil sin ag Sligeach ach an liathróid fós ag Rovers. O'Brien, ceann deas trasna agus thuas ansin bhí Ger Rowe ach ní raibh sé in ann an fear a bhí ag tíocht isteach Tyrrell a phiocadh amach agus tá an liathróid imithe amach ar fóraoil. An fear seo Rowe, Ger Rowe, oibríonn sé go fíorchruaidh thuas in aice le Purcell agus cé go bhfuil Purcell fíorfheiceálach féin, caithfimid a admháil go bhfuil Rowe chomh tábhachtach agus atá Purcell. An bheirt acu seo, comhoibriú iontach idir an bheirt acu i gcónaí sna tosaithe ag Ruagairí na Seamróige. Sea, agus conradh díreach sínithe ag Rowe an tseachtain seo, fanacht go dtí deireadh na séasúr 2009, mar sin an-luach ag baint leis, dar le Pat Scully. Pender ag cúlú siar agus cic cúinne eile atá ann do Ruagairí Shligigh agus b'fhéidir go mbeadh seirbhís níos fearr an uair seo ó Brian Cash. Yeah, caithfidh go raibh plean déanta acu ar chic cúinne agus go ndeachaigh sé ar strae ansin an uair deireanach so beidh sé beidh sé anois beidh sé feiceálach go díreach goidé an seort ceann a chuirfidh sé isteach an uair seo. Ceann seo buailte isteach níos fearr agus ansin bhí deis iontach i ndáiríre ag O'Grady agus ba chóir i ndáiríre do Ruagairí Shligigh a bheith cúl chun tosaigh. Déarfainn gur Brian Cash a bhí i gceist ab é, fan go bhfeicfimid, uimhir a 7, uimhir a 6, no, yeah, Conor O'Grady agus God a Gary bhí sé níos fusa sin a chur sa, sa, san eangach ná é a chur thar an trasnán. Féach air seo go díreach, ó, ana-sheans ar fad ansin ag, ag Sligeach. Ní raibh sé ach sé slat amuigh ansin agus tá mé cinnte go bhfuil sé, Agus bhfuil sé, bhí sé tuillte acu mar tá siad ag cur brú ar Ruagairí na, Ruagairí na Seamróige le 10 mbomaite nó mar sin so ana-sheans ansin ag O'Grady. Sea, d'oibrigh siad an ceann sin go maith. Gavin Peers a ghnóthaigh an chéad liathróid agus i ndáiríre ba chóir go O'Grady Sligeach a bheith curtha chun tosaigh ar aghaidh ó Hughes ach siod é Rowe. Scil deas amuigh i lár na páirce. Tyrrell ag tíocht trasna ón chliathán ar chlé. Cassidy anois ag dul isteach agus seo fíor-imirt ar fad ó Ruagairí na Seamróige. Ger Rowe. Tyrrell. Trasna glanta san aer ansin ag McKenzie ach sin píosa álainn imeartha ó Ruagairí na Seamróige. Díreach é go díreach agus feiceann tú Ger Rowe, é páirteach, é lárnach san imirt sin agus cuma cúpla píosa deas scil ansin aige féin agus Purcell agus mar a dúirt tú cúpla duine eile i gceist ansin ach an-obair anseo ag Purcell ar dtús agus ansin ag Rowe. Dave Tyrrell a chuir an ceann sin trasna a thóigfeas an chic chúinne. Ger Rowe, neart spáis ansin fágtha aige ach bhí sé ag tíocht amach ón chúl ach fós féin, scaoil imreoirí Shligeach do Ger Rowe. Díreach é, níl marcáil rómhaith ansin ó chic cúinne ag an dá fhoireann. Do cúpla bomaite ó shin bhí Grady leis féin agus an uair sin bhí Rowe fágtha leis féin agus tá mé cinnte má tharlaíonn sin arís, seans go bhfaighidh siad cúl. An seilbh le Sligeach. 20 nóiméad caite anseo sna Showgrounds. 0-0 go fóill ach an seans is fhearr den chluiche ag Conor O'Grady do Shligeach cúpla nóiméad ó shin. Agus as an imirt thíos ansin bhí Brian Cash agus díreach le taobh an mhaorlíne ní fhéadfadh sé a bheith níos gaire dhó. Barry Ferguson déanamh máirseáil a chuid cosantóirí ansin agus obair mhaith á dhéanamh aige, iad ag coinneáil le chéile aige agus gan mórán de bhearna idir ceachtar acu agus caithfear a rá sin gur eisean is príomhchúis nach bhfuil mórán cúl ligthe isteach acu i mbliana sa sraith. Judge. Ceann sin trasna i dtreo Hughes ach Ger O'Brien trasna an chliatháin. Tiocfaidh sé ar ais ó Ventre. McKenzie. Ventre síos i dtreo Judge ach glanta ag Ferguson agus greim geansaí ag Judge ar Ferguson agus an chic saor ag Ruagairí na Seamróige. Fear mór é Ferguson, tá sé deacair é a bhogadh ón liathróid agus fear atá lárnach ó thaobh Ruagairí na Seamróige de. Ceann sin i dtreo Rowe arís ach an chosaint go maith go dtí seo ó Ruagairí Shligigh. Ach an liathróid ciceáilte glan amach thar an taobhlíne. Muid beagnach leath bealach tríd an chéad leath, 0-0 go fóill. Purcell ag iarraidh a bhealach a dhéanamh isteach agus cic saor bronnta ar Thadhg Purcell. Ní bhíonn lucht leanúna Shligigh, ní bhíonn siad róshásta nuair nach bhfuil an foireann ag imirt peil mar tá cleachtadh acu thar na blianta ar foirne ag imirt peil. Bíonn siad i gcónaí, bíonn imreoirí maithe i gcónaí acu anseo ó am Paul McStay de ar aghaidh agus ní bhíonn siad róshásta nuair a fheiceann siad fear ag ciceáil an liathróid sin thar an taobhlíne. Tyrrell trasna glanta ag Peers. Judge Boyd. Thuas san aer agus spás ag O'Grady. Síos ag na cosa go deas ansin go dtí Judge arís ach ceann sin curtha amach agus an seilbh fós le Sligeach. O'Grady. Glanta ag Pender, suas i dtreo Purcell agus isteach go cróga bhí Cassidy. Tá deis anseo b'fhéidir ag na Ruagairí. Tyrrell. Ach stoptha go maith ansin ag Séamus Coleman. Pas deas go dtí Judge. Coleman thuas leis san imirt. Ach an drochphas ar deireadh glanta ag Ferguson a chonaic céard a bhí ag tarlú. Anois an ceann seo curtha trasna ach glanta uair amháin eile ag. Captaen na foirne, Barry Ferguson, iar-chaptaen Bhaile Longfoirt ar ndóigh, a ghnóthaigh Corn an FAI agus Corn na Sraithe freisin cúpla bliain ó shin. Cash. Ag iarraidh aon scil a úsáid ansin ach níor tháinig tada as agus tá an tseilbh ar ais le Ruagairí na Seamróige agus in ainneoin go bhfuil an cluiche oscailte go maith, Charlie, níl mórán seansanna á chruthú. Níl, níl siad ag cruthú mórán seansanna ach déarfainn faoi láthair bhfuil 's go bhfuil na cosantóirí ar barr agus deirtear, bhí muid ag gearán faoi chosantóirí Shligigh go dtí go bhfuil an oiread sin cúil ligthe isteach acu an tséasúr seo ach cuma go dtí go bhfuil siad teannta suas níos fearr le cúpla seachtain anuas agus iad eagraithe níos fearr. Ventre blocáilte síos agus siod é Cassidy ach úsáideadh láimh ansin agus tá an chic saor ag Ruagairí Shligigh. San am chéanna Gary, oibríonn Purcell agus Rowe fíor fíordhian ar fad thuas sna tosaithe do Ruagairí na Seamróige agus sin an chúis go bhfuil siad ag scóráil an oiread sin cúil. Tá siad i gcónaí ag obair agus ag rith agus ag cuartú agus ag lorg agus ag déanamh a ndícheall. Agus ag blocáil mar a chonaic muid díreach ansin arís. Mar a deirtear, an chéad líne cosanta, tosaíonn sé thuas i measc na dtosaithe. Cash síos go dtí Judge. Cash arís. Ceann maith trasna, glanta ansin ag O'Brien. Cic cúinne ag Ruagairí Shligigh agus Cash ag fáil an chois ar an liathróid thall ansin ar an gcliathán ar dheis. Cuma go bhfuil Coleman agus Cash, bhuel, lámh in uachtar beagáinín acu ar an gcliathán sin. Sin trí nó 4 liathróid curtha trasna Cash ón gcliathán sin agus trí nó 4 cic cúinne gnóite aige. An ceann sin imithe amach thar an líne cúil, fiú amháin ní raibh sí istigh san imirt agus sin péire anois. Ní bheidh Cooke róshásta, ní bheidh sé róshásta mar a dúirt tú féin, sin péire curtha amú aige ó thús an chluiche. Agus cuma go díreach go bhfuil siad dainséarach ó chic cúinne de go díreach, an cúpla ceann sin curtha amú acu. Sin é Pat Scully ar ndóigh. 0-0 eile Dé Luain seo caite i gcoinne St Pat's. Cluiche ceart a bheith gnóite acu i ndáiríre. Deirtear gur chaith sé uair a chloig sa seomra feistis i ndiaidh an chluiche sin Gary agus sin comhartha maith muna raibh sé róshásta le iad chríochnú ar chomhscór le Pats. Hughes, drochphas, stoptha ag lár ansin ag McGill ach siod é Judge. Hughes. O'Grady. Glanta ag O'Brien. Ventre ag cúlú do Shligeach. Agus bhí sé ag iarraidh an taobh amuigh dá bhróg a úsáid ach ní bhreathnaíonn sé sin go rómhaith nuair nach n-oibríonn sé. Bhuel, rinne siad rud sábháilte mar a déarfá, bhí, rinne siad tiompú maith go díreach, ní raibh siad in ann é a chur síos an taobhlíne. O'Brien, bhí sé ag cuartú Purcell ach glanta go maith ag O'Grady. Agus ní raibh bealach ar bith go raibh aon duine chun McKenzie a stop ach siod é Purcell amach i dtreo McGill ach tháinig Cash siar go maith. Coleman. Ceann fada buailte chun cinn aige i dtreo Kuduzovic, gnóite san aer ag Dean Lawrence. Cé go bhfuil cuma dheas ar an pháirc ar seo, Gary, tá an féar beagáinín fada agus cuma go díreach go bhfuil nach bhfuil luas rómhaith leis an liathróid agus sin fadhb amháin atá ag na himreoirí déarfainn ar an bpáirc seo. Bhfuil tú ag rá go bhfuil roinnt báisteach ag teastáil, Charlie? Ceann sin, bhuel, bhí Hughes ag dul an treo mícheart ach tá deis anseo ag Judge ag iarraidh bealach a dhéanamh isteach agus cic cúinne eile gnóite agus Judge ag déanamh go leor oibre thuas ansin agus. Yeah, mar a dúirt mé, tá sé féin agus Kudukovic, fíorscil ag an bheirt seo agus níl iontas ar bith go bhfuil siad ag fáil tréan cúl le cúpla seachtain anuas agus píosa scil maith eile arís. Ach arís, Ferguson ag déanamh cosaint iontach ansin agus luaigh muid cheana féin é go díreach go bhfuil a chuid máirseáil ar a chuid cosantóirí ar fheabhas. Anois, ceann tugtha go sciobthaí. Curtha trasna go híseal agus go dona, glanta ag O'Brien thuas san aer. Ventre. Bhfuil sé sin faoi Tyrrell agus feall déanta ar Tyrrell agus, bhuel, tá Gavin Peers á iarraidh ón réiteoir. Cúpla focal déarfainn nó gá le cárta go díreach den gCrúirtíoch. Yeah, cúpla focal ráite aige go díreach agus McKeown ag cúpla focal dó. Ní raibh mórán ann is dóigh. Níor mórán ann agus cinnte go mbeidh. Seans eile aige. Ferguson trasna go dtí Tyrrell agus níor éirigh le Tyrrell aon rud a dhéanamh leis an gceann sin. Ar ndóigh, 2 chluiche imrithe idir na foirne seo go dtí seo i mbliana. Cluiche amháin sa tsraith. Ghnóthaigh Ruagairí na Seamróige 1-0, Ger Rowe a d'aimsigh an cúl. Agus ar ndóigh i gCorn an FAI, ghnóthaigh Ruagairí Shligigh 3-2, rud nach raibh súil ar bith leis, agus imreoidh siad i gcoinne Phort Láirge ar ndóigh sa chéad bhabhta eile. Anois an ceann sin curtha ar aghaidh, Rowe sa tóir air ach siar go dtí Richard Brush. Mar a dúirt tú féin Gary, easpa deiseanna sa chluiche seo agus leathuair an chloig caite againn so tá mé cinnte go mbeidh ceachtar de na bainisteoirí fíorshásta go dtí seo. Kodisovic. Cuireann sé an ceann sin ar aghaidh ag cuartú Hughes ach ní raibh Hughes ag súil leis an phas. Siod é Ger Rowe, tógtha síos go hálainn aige. Tyrrell imithe chun cinn. Purcell sa mbosca agus Cassidy é féin. Siod é Purcell. Fós ag Purcell. Blocáilte síos agus glanta ag Hughes. McGill. Pender. Comhimirt idir Rowe agus Tyrrell ach fear óg na Cealla Beaga ag déanamh go maith ar an gcliathán ansin, Séamus Coleman. Fíor-obair déanta ansin ag an Conallach ag Coleman. Chonaic mé an leaid seo nuair a bhí sé ina leaid óg agus imreoir den scoth é agus cuma go bhfuil feabhas mór tagtha air le cúpla bliain anuas ach Tá mé ag coinneáil mo shúil ar McKenzie anseo. Tá sílim go bhfuil sé díreach ag tabhairt barraíocht spás do Purcell istigh sa bhocsa ansin corruair agus má tá ar na Purcell, tá mé cinnte go bhfaighidh sé cúl má thugann sé barraíocht spás dó. Ceann sin curtha trasna go dtí Cassidy agus O'Connor ar deireadh le lag-iarracht ar an talamh. Agus mar a dúirt tú, Charlie, ní dóigh liom go bhfuil dromchla na páirce ag cabhrú leis na himreoirí. Ventre. Judge Kudisovic ach blocáilte ansin ag Ferguson agus ar deireadh gach duine ag faire ar an liathróid san aer, ní raibh aon duine ag dul sa tóir uirthi. Buaite go maith ag McKenzie. Purcell siar go dtí McGill. Tyrrell. Rowe. Agus an imirt scaipthe go deas ansin ag O'Connor. Rowe ach isteach go láidir le Gavin Peers agus bhí an greamú sin ag teastáil agus anois siod é Kudisovic. Ag iontú bealach amháin agus bealach eile. Agus Kudisovic agus contúirteach Barry Murphy, ní raibh aon rogha aige, níl 'fhios a'm an raibh Kudisovic ag cuartú cúl ach bíodh sin mar atá, bhí ar an chúl báire a bheith ar a aire. Bhí, déarfainn, ní raibh sé ag brath léi faoin chrosrág go díreach, déarfainn gur pas a bhí i gceist aige ach arís lena agus lena lena chos dheis ansin, sílim. Ana-iarracht ansin ó Kudisovic agus fear dainséarach má ligeann isteach sa bhocsa é, sin soiléir cheana féin. Deis eile mar sin ag Ruagairí Shligigh agus tá an bhrat ardaithe ag an maor. Bhí sé ag rá is dóigh nár tógadh an chic ón áit cheart. Cash leis an gcic chúinne. Amach agus droch-cheann arís, brúite ag O'Brien. Boyd go dtí Cash. Ceann seo ró-ard an uair seo. Ach siod é Ventre agus agus, bhuel, tarlaíonn sé ó am go chéile agus bhí sé sin cineál aisteach. Cuma nach bhfuil imreoir ar bith ag foireann Shligeach le cos le ciotóg aige agus níl duine ar bith acu sásta cic cúinne a ghlacadh agus cuma an bheirt atá ag imirt ar an gcliathán seo nach bhfuil cos clé acu ach oiread. An deasóg úsáidte ag Hughes díreach ansin chun an pointe a dhéanamh. Tyrrell. Pender suas go dtí Tyrrell arís. Agus an seilbh gnóite ar ais aige do Ruagairí na Seamróige. 0-0 go fóill agus beagnach 34 nóiméad caite ins an chéad leath anseo sna Showgrounds. Ceann íseal i dtreo Rowe. Iontaíonn sé ach an-imirt ansin ó Jamie McKenzie. Sin níos fearr ná ó McKenzie. Mar a dúirt mé cheana féin, sé rud beag lag go díreach coinneáil marcáil ar dhaoine ach bhí sé i bhfad níos teanna ansin ná mar a bhí cheana féin agus ana-chosaint déanta aige. Hughes. Trasna go dtí Coleman, neart roinnt spás ag Coleman an uair seo. Boyd. Ach drochphas ó Peers an uair sin. Coleman thuas i dtreo Judge. Agus ar deireadh, tá sé fós istigh san imirt ach, bhuel anois tá sé curtha amach thar an líne cúil. Agus an tseilbh imithe uair amháin eile agus, bhuel, théis an chéad chúig nóiméad cheap mé go mbeadh níos mó seansanna ann, Charlie, ná mar atá feicthe. Yeah, mar a dúirt, sílim féin, mar a dúirt tú féin, Gary, an, tá an pháirc go díreach, nach bhfuil an, nach bhfuil an pháirc rómhaith, cé go bhfuil cuma alright anseo thar go díreach, tá cuma go bhfuil an féar rófhada agus sin fadhb amháin, sin ceann de na cúiseanna go bhfuil an liathróid san aer an oiread sin ach san am chéanna, díomá orm féin nach bhfuil ceachtar de na foirne seo ag cur níos mó seansanna le chéile. Cic saor bronnta ansin ar Shligeach. Trasna i dtreo Ventre ach ró-ard sin do Cassidy agus ní raibh Cassidy in ann an ceann sin a choinneáil istigh. Yeah, bhí tús maith déanta ag Ruagairí na Seamróige le Cassidy ar an taobh seo ach ní fhaca sé an liathróid le 20 bomaite nó mar sin, Gary, so tá mé cinnte nach mbeidh Pat Scully róshásta anois ag cur mórán liathróidí ar na cliatháin ar chor ar bith. O'Grady. Siar go dtí McKenzie. Ceann ard i dtreo Judge. Éiríonn leis an ceann seo a smachtú go maith. Agus bhí Hughes ag dul an treo mícheart ach ar a laghad bhí Judge sásta seilbh a fháil ar an liathróid agus pas a chuartú. Mar a dúirt mé, sílim go bhfuil fadhb ag Sligeach ar an gcliathán seo, níl cuma go bhfuil ceachtar de na himreoirí sásta fanacht ar an gcliathán. Mar a dúirt mé, níl ciotóg ar bith acu ar an bhfoireann agus sin fadhb amháin atá acu ach oibríonn Hughes, Adam Hughes, glacann sé fanacht níos faide ar an gcliathán ná mar atá sé. 7 nóiméad go leith fágtha go leath am, 0-0 go fóill. Gnóite ag Pender. Tyrrell. Anois, ceann fada buailte aige i dtreo Ger Rowe, gnóite ag McKenzie. McGill trasna go dtí Ger O'Brien ach Hughes istigh go láidir. Gnóite ar ais ag Hughes agus gnóite ar ais an darna huair aige. An-choimhlint idir é féin agus Barry Fergus an iarraidh ceachtar acu chun tarraingt amach. Bhuel, captaen na foirne agus má leanaimid leis an bpindileam sin tá ar a chloigeann Gary, tá cuma gur imreoir cróga go maith é. Déarfaidh muid é sin thuas anseo. Feall déanta ansin ag Ventre ar Ger Rowe. Agus cúpla focal ag Pat Whelan le Adam Hughes an uair sin. Tógtha go sciobtha i dtreo Cassidy. Agus Hughes arís istigh san imirt. Agus leathbhotún ansin ach d'éirigh le Ventre fháil ar ais ach gnóite ag Cassidy ach an fheadóg séidte ag an réiteoir agus níl fhios a'm an raibh feall déanta ansin ag Cassidy, Charlie. Níl fhios agam féin ach chuir Hughes, chuir sé brú mór ar Ventre ansin agus bhfuil fhios agat, bhí an t-ádh dearg leis go díreach d'fhéadfadh sé cic pionóis a thabhairt ar shiúl anseo go díreach an chéad uair. Ní fheicimid anois é, sin an, sin an deireadh agus ní ní raibh cic saor de shaghas ar bith ansin ach chuir sé brú mór agus sin an fhadhb mar a dúirt muid cheana féin ó thaobh na cosa de. Bhí Hughes tiontaithe isteach ansin ar ar a chos ar a chos eile agus sin an fadhb atá acu ar an gcliathán seo. Lawrence amach ach tá sé pioctha suas ag Cash. Coleman. Agus anois siad é Judge. Agus iarracht Judge ró-ard thar an Agus arís, Gary, b'in dromlach ba chúis leis sin chomh maith. Má fheiceann tú é, thug sé anuas ansin é agus díreach ní raibh sé sásta suí mar is ceart dó. Féach ar seo go díreach. Féach, bhí sé díreach titim air agus ní raibh sé in ann a chos a tharraingt mar is ceart dó. Leathsheans arís ag Sligeach agus sin an méid. Sea, mar a deireann tú, níl fíorphreabadh sa liathróid nuair a bhuaileann sí dromchla na páirce. McGill rófhada chun cinn an uair seo. Sé nóiméad go leath am. Cuma mar an Sligeach an liathróid suas go dtí Judge agus Kudakovic, an bheirt seo sna tosaithe acu, go bhfuil cuma go bhfuil tréan-imirt mar a dúirt muid ag an bheirt seo agus seans go bhfaighidh siad cúl ach go dtí seo níl acu ach leathsheans. Purcell. McKenzie ina theannta, McKenzie ag déanamh go maith. Anois an bhfeicfidh muid rud eicínt roimh an bhriseadh. Agus tá sé fós ansin ag Pender agus d'éirigh leis cic cúinne maith a ghnóthachtáil do Ruagairí na Seamróige. Sin an chéad uair a chonaic muid an liathróid ag dul go dtí an ceachtar de na cliatháin seo ag Ruagairí na Seamróige le leathuair a chloig agus Pender obair mhaith déanta ansin aige chun cic cúinne a ghnóthaint don fhoireann. Dave Tyrrell a thóigfeas an chic cúinne. Ag cuartú Lawrence O'Connor. Agus, bhuel, iarracht ansin síos ó Ferguson. Siod é Ger O'Brien. Saghas neirbhíseach ach thug sé amach Tyrrell go hálainn ó Tyrrell. Beirt sa mbosca ach ní bhreathnaigh sé suas agus ar deireadh glanta ag Ventre. Ach fós féin, beidh an tseilbh le Ruagairí na Seamróige. Agus Ger O'Brien ag rá le Cassidy an liathróid a fhágáil aige agus sin an fáth. Gheobhaidh siad an darna deis. Ach siod é an seans arís, Tyrrell ag déanamh ar fheabhas. An fheabhas ansin, yeah, agus curtha trasna go maith aige. Cosaint mhaith déanta arís ansin ag Sligeach agus ceann eile curtha amú ansin ag Cassidy agus mar a dúirt mé féin, tá mé cinnte go mbeidh díomá ar Pat Scully ag leath ama, ní bheidh sé leathshásta. Tá mé cinnte go bhfuil an 3 phointe uaidh anseo anocht má tá siad chun feabhas a chur ar mar atá siad faoi láthair. Kuduzovic. Cash. Agus Judge caillte arís acu. Iad ag iarraidh an liathróid a oibriú i dtreo an bhosca. Coleman agus Boyd go maith le chéile. Boyd. Agus arís ceann thuas san aer ag cuartú duine eicínt chun réitheacht a dhéanamh. Siod é O'Grady arís. An pháirc, níl sé ag cabhrú leis na himreoirí. Níl, sin sampla eile go díreach é, go díreach é. Cuma mar dúirt mé nó bhfuil an preabadh rómhaith san dromchla seo agus fadhb ag an dá fhoireann. 3 nóiméad go leath am agus is dóigh i ndáiríre ní fhéadfá a rá go bhfuil an chéad leath seo go rómhaith ó thaobh na himeartha de. Purcell. Pender. Droch-cheann curtha trasna éasca ag McKenzie agus Coleman anois. Hughes. Ach isteach go láidir le Ferguson agus Ger Rowe ag iarraidh bealach a dhéanamh isteach ansin ach an-chosaint arís ó Jamie McKenzie. Cash. Ach níl Cash in ann an ceann is fearr a fháil ansin ar Pender. Agus cluiche contúirteach á imirt anseo ag Ruagairí Shligigh agus sin a tharlaíonn nuair nach ndéanann tú rudaí go simplí. Díreach é go díreach sin mar tá díreach faoi láthair má tá cúl ag teacht is botún a thacaigh siad Gary mar níl mórán comhoibriú a dhéanamh ag mórán de na himreoirí anseo agus mar dúirt mé níl an scil ró-ard anseo go deireadh arís hobair go díreach go raibh sé brú ar an chúl báire ansin ach rinne Brush go maith agus é a ghlanadh amach ar deireadh. Tyrrell. Rowe. Iontaíonn sé isteach go maith. Ger Rowe trasna glanta ag McKenzie. McGill. O'Grady. Hughes. Kuduzovic ar ais go dtí Hughes. Ag cuartú tacaíocht. Cash. Trasna ach glanta ag O'Connor. Agus drochphas ó Judge agus deis ag na Ruagairí an ceann seo a ghlanadh. O'Grady ag dul isteach go láidir ach tá an liathróid imithe amach thar an líne cúil agus tá an seans imithe. Agus tar éis an seans sin, Gary, caithfear a rá go díreach go bhfuil fadhb leis an pháirc í féin agus ar pháirc ar bith eile ansin bheadh Judge imithe isteach ar an gcúl ach go díreach ní raibh sé in ann go díreach an liathróid suí síos ar an dromchla seo agus sin fadhb amháin agus dá mbeinnse i m'imreoir anseo i Sligeach ní bheinn róshásta agus iad sa bhaile. Ceathracha soicind fágtha go dtí leath am. Ní bheidh aon am sa bhreis. Purcell ag gnóthachtáil an seilbh agus caithfidh Ruagairí na Seamróige deifir a dhéanamh. Purcell. An ceann maith curtha trasna aige i dtreo Tyrrell a ghlaoigh ach glanta ag O'Grady. Fós ag Tyrrell. Rowe. McGill. Agus Ruagairí na Seamróige ag coinneáil an seilbh ach tá sé socraithe ag an réiteoir go bhfuil a dhóthain feicthe aige. An fheadóg séidte ag Pat Whelan. Ní raibh mórán seansanna ann i ndáiríre sa chéad leath is dóigh an seans ab fhearr ag tíocht go Ruagairí Shligigh agus is é Conor O'Grady. a d'éirigh leis an iarracht lena chloigeann a chur thar an trasnán ach an scór anseo sna Showgrounds ag leath am, Ruagairí Shligigh 0, Ruagairí na Seamróige 0. Yeah, tá sé breá sin mar a déarfadh Tony Fenton anseo, Ruagairí Shligigh 0, Ruagairí na Seamróige 0. Sea, tá mé ag ceapadh gurb é Aristotle a dúirt uair amháin, he who has not tasted despair cannot appreciate euphoria. Ach tá mé ag ceapadh go Charlie McGeever, céard a cheapfá faoi sin? Richie, is maith an scoláire thú, tá tú ar ais ar scoil i rith an tsamhraidh. Bhuel, fadhb mór, díomá mór orm féin teacht anseo, mheas mé go mbeadh cluiche fíor oscailte againn agus mar a chonaic mé sa chéad leath sin, ní raibh againn ach leathsheans amháin b'fhéidir ach Tá mé féin ag cur cur an milleán ar an dromchla sin, cuma go díreach go bhfuil an pháirc sin go díreach chomh dona mar atá faoi láthair ach tá mé cinnte nach bhfuil ceachtar de na bainisteoirí, Cooke ná Scully, nach bhfuil siad róshásta leis an imirt sa chéad leath sin. Sea, bhuel tá seans ag teacht aníos anseo, an cineál leathsheans arís, Charlie. Bhuel, Sin an méid. you know, tá sé ar nós a bheith ag piocadh amach píosa, píosa. Seo Cudakovic seo, an fear seo, tá sé in ann liathróid, tá sé in ann liathróid ar fheabhas a chur trasna ansin ag cur isteach agus Judge ag teacht isteach, tá comhoibriú idir an bheirt seo. Déarfainn féin gur iad an bheirt is mó a bhfuil scil acu ar an pháirc sin, an bheirt sin ach sin an méid, sin an t-aon sheans a bhí acu sa chéad leath. Má tá aon rud ag dul a theacht go Sligeach, sílim go dtiocfaidh sé as Kudusovic, nach dtiocfaidh? Yeah, Kudusovic agus agus mar a dúirt mé é féin agus Judge, an bheirt sin. B'fhéidir beagáinín comhoibriú idir an bheirt acu ach tá an fhadhb chéanna acu, níl siad in ann an liathróid a chur ar an chliathán ar chor ar bith. Ar ceachtar taobh, tá Hughes ag imirt mar tú féin, fear bréa cróga ar an taobh seo é ach ní fear cliatháin é, bhfuil Sea, agus ar ndóigh is fear mór é O'Grady agus fuair sé cineál arís leathsheans, Bhuel, seo an seans is fearr a bhí sa chluiche ón chic cúinne seo. Díreach féach an seans, cúpla slat amach, déarfainn 4 shlat amach ansin agus dá gcuirfeadh sé síos an ceann sin lena chloigeann, is cinnte nach mbeadh seans dá laghad ag Murphy ach díreach Sin an, sin an méid, sin an méid a chonaic muid sa chéad leath ó Shligeach agus ní fhaca muid mórán ó Ruagairí na Seamróige. Mar is iondúil feiceann muid, tá, tá foireann Pat Scully, tá siad ag imirt peil, tá siad ag iarraidh a bheith ag coinneáil an, an pheil ar an talamh. Ach mar a dúirt tusa sa tráchtaireacht, níl an talamh, nó níl an dromchla, níl sé feiliúnach dhó sin. No, agus níl sé ag cuidiú leo ach an oiread agus is maith le Ruagairí na Seamróige an liathróid a chur ar na cliatháin mar a chonaic muid sin cheana féin agus fiú amháin Cassidy sa chéad 5 bhomaite bhí sé ar fheabhas ach ní bhfuair sé liathróid ó shoin, bhfuil a fhios agat, sa chluiche. Oibríonn siad go cruaidh agus bhfuil a fhios agat, níl imreoir mór le rá chor ar bith anseo sa bhfoireann seo. Oibríonn siad uilig go mór, go maith le chéile agus bhfuil a fhios agat, ag deireadh an lae ní chuirfeadh sé iontas ar bith orm go bhfaigheadh siad an bua agus go bhfaigheadh siad cúl. An fear sin anois, Kudosevic, a bhí muid ag caint air, chonaic muid, bhain sé féin triail as freisin. Bhain sé triail as ach arís feicimid go díreach go raibh fadhb anseo leis an pháirc arís. Gearrann sé síos ar an gcliathán isteach, isteach sa bhocsa leis agus lena chiotach ansin rinne sé iarracht é a thógáil thar Murphy ach rinne sé go maith ansin é a chur thar an, sílim féin an raibh sé de. D'intinn aige é a chur mar sin, sílim gur thar trasna a bhí sé agus sin an méid arís, leathsheans ó Shligeach. Charlie, níl Alan Kelly thart fiú le haghaidh na highlights ina ghruaige. Bhuel, tá mise ag déanamh m'iarracht anseo cur leis an aimsir ach no, tá an ceart, níl mórán le feiceáil anseo againn anocht. Ok, tá go maith mar sin. Oh, yeah, tá go maith. Tá mé ag cloisteáil i mo chluais, níl 'fhios a'm an bhfuil aon scór idir St Pat's agus Cathair Chorcaí. Charlie, is cluiche mór é sin agus tionchar aige ar an gcluiche seo anocht freisin. Ah, cinnte é, ach mar a dúirt mé cheana féin, cuid, cuid mhór den tséasúr le dhul fós ach tá mé cinnte go, tá cuma go deimhin go mbeidh Pat Scully ag lorg 3 phointe anseo anocht chun an brú a chur ar an dá fhoireann sin agus mar a dúirt muid, an t-aon rud atá go maith thart anseo ná an aimsir, sin an méid go díreach agus níl mórán eile le labhairt faoi. Labhrann muid faoi i gcónaí, Charlie, an mbeadh tusa istigh i mbróga Paul Cooke, céard a d'fhéadfadh tú rá leis an fhoireann? Bhuel, ar shlí amháin, beidh Paul Cooke leathshásta, bhfuil a fhios agat. Mar a dúirt tú féin, cuid mhór, cuid mhór cúil ligthe isteach acu le cúpla, le, le sé nó ocht de chluichí agus cuma go bhfuil feabhas tagtha ar sin, go bhfuil siad i bhfad níos teann sna cúinní ná mar a bhí siad go dtí seo. Ach ó thaobh ag cruthú seansanna de, tá fadhb acu ar an gcliathán seo, mar a dúirt mé cheana féin, níl imreoir ar bith acu a bhfuil cos clé air agus cuma go gcaithfidh siad gach rud a thabhairt taobh istigh, é a tharraingt isteach i lár na páirce. Ach má tá seans go bhfuil imreoir aige go bhféadfadh sé ar mar an gcliathán seo, déarfainn go mbeidh sé in ann, b'fhéidir, rudaí a athrú. Ok, Charlie, suimiúil a dhóthain, suimiúil a dhóthain. Bhuel, tá sé in am a dhul ar briseadh fógraíochta, ach bígí ar ais linn don dara leath, mar tá rudaí ag téamh suas arís anseo sna Showgrounds. Sea, tá sibh ar ais linn. Tá muid i Sligeach agus ar ndóigh 0-0 atá anseo. Ach san oíche amárach, tá muid thuas i mBaile Átha Cliath, Bohemians i gcoinne Sunderland. Ar ndóigh, tá muid beo agus eisiach go thrí chluiche Sunderland, an turas sin, turas clúiteach Niall Quinn agus Roy Keane chomh maith leis an fhoireann féin. Cathair Chorcaí in aghaidh Sunderland an oíche sin, sin Dé Luain ag leathuair théis 7, an 30ú lá, agus by golly nach ann a bheas an atmaisféar. Turner's Crowd, Turner's Cross a deirim, agus 7,000 duine pacáilte isteach ann le haghaidh an Messiah Roy ag teacht abhaile agus beidh an-chluiche ansin le cúnamh Dé. Gaillimh Aontaithe ansin Dé Céadaoin agus muid i lár rásaí na Gaillimhe. Sin ar an chéad lá de mhí Lúnasa agus muid ar an aer beo ag leathuair théis 7 agus tá Pháirc Tír Oileáin é féin pacáilte amach agus ní bheidh suíochán ná stóilín ná binse ná tada saor. Sea, Charlie, beidh na cluichí sin go maith ach bhí go leor daoine ag tabhairt amach nár chóir an turas seo a dhul ar aghaidh mar go bhfuil sé ag baint as na cluichí Eircom. agus go bhfuil sé ag baint den sceideal agus de thábhacht na cluichí sin. Cad a cheapann tusa faoi sin? Cinnte nach bhfuil. Is deas an rud foireann mar Sunderland a fheiceáil atá trasna go hÉirinn. Na foirne móra eile mar Chelsea agus United agus iad go hiomlán ag dul go dtí na Stáit Aontaithe agus go dtí go dtí an Seapáin agus a leithéidí. Is deas an rud foireann, foireann a bhfuil, a bhfuil ceangal mór acu leis an tír seo, iad ag teacht trasna don chéad bhliain agus Roy Keane agus Niall Quinn ag teacht. Is mór an rud é agus tá mé cinnte go bhfuil na foirne iad féin sásta go bhfuil siad ag teacht agus is cuidiú mór do na foirne é agus an feicfimid beidh slua iomlán sna háiteacha sin ní bheidh suíochán le fáil i gceann ar bith de na trí áiteacha sin i rith na seachtaine. Áiméan, Charlie, áiméan. Bhuel, sea, chomh maith dul suas ag Gary arís le tús an dara leath. Dia leat, a Richie, na foirne faoi réir agus muid ag súil go bhfeicfidh muid níos mó aicsin sa darna leath mar ná mar a chonaiceamar ins an chéad leath. Siad Sligeach a chuireas tús leis an leath. Agus Judge agus Kuduzovic faoi réir. Na leaids óga agus na cailíní óga a bhí ag tabhairt níos mó siamsaíocht ná mar a thug na himreoirí sinsearach don lucht tacaíochta ag leath am imithe anois agus muid faoi réir. An ceann fada buailte amach i dtreo Cash, gnóite ag Pender. O'Connor, ceann fada gnóite san aer ag McKenzie. Tyrrell. Agus an ceann seo curtha siar arís, gnóite ar ais ag Kuduzovic. Agus isteach go cróga lena chloigeann. Bhí Ferguson ach siod é Kuduzovic. Dorn deis aige ach níl sé in ann an liathróid a smachtú. Fós féin tá sé ag Judge. Ach ar deireadh glanta ag Pender. Agus tá Séamus Coleman sásta an ceann sin a scaoileadh amach. Gnóite san aer ag Pender uair amháin eile. Judge. Stoptha ag Lawrence agus bhí O'Grady istigh ansin chun bac a chur leis an imirt ach beidh an tseilbh le Ruagairí na Seamróige. An aimsir go hálainn fós anseo i Sligeach. Bhuel Gary, caithfidh a rá go mbeidh, caithfidh feabhas theacht ar an imirt mar a dúirt mé, bhí an leath leadránach go maith agus beimid ag súil le cúpla seans níos fearr sa dara leath. McGill á chiceáil sin chun cinn ach níl fhios a'm an éireoidh le Cassidy an rás a ghnóthachtáil, ní éireoidh. Agus go leor ó sin feicthe againn is dóichí freisin, Charlie, go leor pasáil amach sa spás agus níl daoine ag cuartú imreoirí leis an phasáil. Ara níl agus is trua an rud é a fheiceáil, bhfuil fhios a'd, níl siad ag baint úsáid ar bith ar na cliatháin anseo, ceachtar foireann agus nuair a fheiceann tú leithéidí Pender agus Cassidy agus chonaic muid iad cheana féin i nGaillimh mar shampla, bhí an bheirt acu ar fheabhas agus bhain siad úsáid as an dá chliathán. Níl sin déanta ag Ruagairí na Seamróige anocht ar chor ar bith. Ceann maith buailte ag Brush, gnóite san aer ag Ferguson. Coleman agus Tyrrell isteach. Níor tharraing aon duine siar, rud breá le feiceáil. Judge. Fós ag Judge. Ach drochphas glanta ag Ferguson agus Tadhg Purcell anois ag dul chun cinn. Tá deis anseo ag Purcell agus an réiteoir ag rá leis éirí. Yeah, tá, níl, níl Pat, níl Scully róshásta, tá an ceart ag an réiteoir ansin, tá mé cinnte go ndearnadh greamú ar dóigh ansin go díreach, sin an seans is fearr sa chluiche bhfuil fhios agat agus tá Purcell, tá sé gasta go maith thar cúig nó sé slat agus thaispeáin sé sin sa seans sin a bhí aige ach tá mé féin cinnte go raibh an ceart ag Pat McKeown ansin. Kuduzovic tarraingthe siar ansin go cinnte an uair sin ag Barry Ferguson agus an cic saor bronnta agus tá sé ag téamh suas anseo faoi dheireadh sna Showgrounds. Bhuel, níl 'fhios a'm sin anseo taobh amuigh uainn ach cuma go díreach go bhfuil nach bhfuil Ruagairí na Seamróige róshásta go díreach ón seans sin. Tá mé cinnte go síneann sé go hard a bhí cic pionóis a bheith acu ach níl ach Kuduzovic ag dul isteach sa leabhar cibé ar bith agus cárta buí bronnta aige. Sea, is dóigh liom go ndearna sé rud eicínt le Barry Ferguson tar éis don liathróid a bheith imithe agus an cic saor a bheith bronnta ar Shligeach. Agus siod a tharla, bhí sé tarraingthe siar ceart go leor ansin ag Barry Ferguson. Tá mé cinnte nach póg a thug sé dó, fan go bhfeicfimid anois. É ag iarraidh an talamh. Níl, bhuel, tharla rud éigin. Anois an chic saor. Ag Sligeach. An féidir leo tairbhe ar bith a bhaint as an chúl báire ag éirí go sábháilte Barry Murphy agus feall déanta air. Agus Tadhg Purcell ag dul tríd anseo, Charlie. Sé mo thuairim féin go raibh greamú maith déanta anseo ag McKenzie, yeah. Anois an liathróid, yeah. Agus, no. Ní fheicim mar an cearr leis sin. Síos ó Pender go dtí Rowe a rinne go hiontach agus feall déanta ar Ger Rowe ansin ach d'éirigh sé d'éirigh leis an liathróid sin a smachtú go hiontach. Yeah agus an ceart ag Pat McKeown arís. Job maith déanamh anseo ag Pat McKeown. Tá sé ar an bpointe nuair a tharlaíonn aon rud agus an geansaí tarraingthe anseo sílim ag McKenzie, yeah. Dave Tyrrell mar sin leis an chic saor. Richard Brush ag faire. Ceann maith agus deis iontach ansin. Go díreach é. Rowe, Ger Rowe istigh ann. Yeah, díreach ag Rowe agus liathróid ar dóigh isteach curtha isteach ansin aige agus Seans glan aige lena chlaigeann agus tá mé cinnte go bhfuil sé go mbeidh díomá air go hard é a dhéanamh níos fearr ná mar a rinne sé sin ag Rowe, yeah. Ana-sheans agus tá's aige féin é. Arís, mar a bhí sa chéad leath, fágadh uaidh cúpla uair ag ciceanna saora sa spás agus an uair sin beag nár íoc Sligeach go daor. Glanta ag Pender. O'Connor go dtí O'Brien. Agus Cassidy ag cuartú Rowe arís agus an chuma air go bhfuil Ruagairí na Seamróige ag imirt níos fhearr mar a bhí ná mar a bhí sa chéad leath. Sin é Judge. Buaite ar ais go maith ag McGill, an-chomhimirt le Purcell agus Purcell arís á phiocadh amach aige ach ag cúlú siar bhí Peers. Agus an ghualainn breá úsáidte ansin ag Peers. Pender. An chosaint sin ó Danny O'Connor. Purcell agus Tyrrell. Agus anois tá deis anseo an bhfuil ag O'Connor beag nár ghnóthaigh sé an rás. Sin é Ger Rowe agus amach go láidir bhí McKenzie uair amháin eile agus tá an cinneadh tugtha i bhfabhar Ruagairí na Seamróige. Déarfainn go raibh cúpla focal ag Pat Scully ag leath ama agus cuma go bhfuil tús níos fhearr déanta ag Ruagairí na Seamróige sa dara leath anseo agus ana-ghreamú ansin déanta ag Peers agus arís an ghualainn bhréa láidir ansin agus bhí ní raibh aon rud cearr leis sin. Cic saor bronnta ar Ruagairí na Seamróige thall sa chúinne. Áit a bhfuil Cassidy ag baint lá amach. An féidir le Ruagairí na Seamróige aon rud a dhéanamh anseo. Lawrence Ferguson agus O'Connor uilig sa mbosca. Ceann sin i dtreo Lawrence, gnóite go maith san aer siod é Tyrrell, McGill agus an t-ádh ar McGill an ceann sin a fháil ar ais. Caite i dtreo Ger Rowe. Pender. Ach an greamú déanta an uair sin ag Peers. Agus anois Ruagairí Shligigh ag fáil an chinneadh, rud nach dtaitníonn leis an lucht tacaíochta anseo. Is dóigh liom go raibh feall déanta ansin. Sin b'fhéidir gur cic cúinne atá ann, or cic saor, yeah, cic saor atá. Agus sea, cinnte go raibh an láimh á tharraingt ansin ar Pender. Fanta Coleman agus an ceart ar fad déanta ansin ag Ferguson. Bheith sábháilte an liathróid a chiceáil amach ach siod iad na Sligeach. Kuduzovic, ceann deas trasna, gnóite san aer ag Ferguson. Roinnt spás cruthaithe aige féin ag Ger Rowe ach ag cúlú siar atá O'Grady. Fós féin, níos mó beocht anois ins an dá fhoireann, is dóichí, ná mar a bhí sa chéad leath. Tá, go háirithe ag Ruagairí na Seamróige mar a dúirt mé, bhí cúpla focal déarfainn ag Pat Scully lá ag leath-am agus yeah, tá tógtha cúpla céim acu anois ag Ruagairí na Seamróige agus iad ag i bhfad níos mó luas sa bhfoireann agus timpeall na páirce. Brush. Bhuel, droch-cheann mar ní raibh aon duine ag súil go mbuailfeadh sé an ceann sin chomh fada. Nó b'fhéidir nach droch-cheann a bhí ann ach nuair nach raibh na himreoirí eile sásta tabhairt faoina choinne. Purcell amach go dtí Tyrrell. Glanta ag Peers. Kuduzovic isteach sa lár. Agus an brú ag tíocht arís do Ruagairí Shligigh agus déarfainn go n-aithníonn an lucht tacaíochta anseo gurb go bhfuil cúpla nóiméad cinniúnach ag tíocht aníos sa chluiche b'fhéidir. Buaite ag Coleman, Tyrrell thuas san aer uair amháin eile. Agus an seilbh ar ais le Ruagairí Shligigh. Caite chun cinn agus scream ansin ag Barry Ferguson ar Matthew Judge agus an cic saor bronnta ar Ruagairí Shligigh agus chonaiceamar é sin thuas anseo. Tháinig go díreach é tarraingt féach greim aige ar a gheansaí ansin agus ag baint triail as go bhfeicfidh sé go díreach goidé chomh maith is atá sé agus é tuillte ansin ag Judge. So Kuduzovic arís, tá mé cinnte go mbeidh sé ag cur ceist anseo ar Barry Murphy sa chúl. 10 nóiméad díreach caite ins an darna leath, 0-0 go fóill. Agus neart imreoirí, táim cinnte, istigh ansin, ag greim geansaí agus lámh agus gach rud eile ar a chéile agus an réiteoir Pat Whelan ag rá leo go mbeidh sé ag coinneáil súil ar imeachtaí. Ceann sin curtha trasna go maith agus tá deis iontach anseo ag O'Grady, sábháilte go han-mhaith ag Barry Murphy. Díreach é agus arís an liathróid isteach ó Kuduzovic ar fheabhas ar fad go díreach isteach idir an cúl báire agus na himreoirí atá ag cosaint. Déanamh ag an bhí sé ag dul thar a chloigeann agus. So mar dúirt mé, sin tús i bhfad níos fearr ar an dara leath, Gary, ná mar a bhí sa chéad leath, buíochas le Dia. Mar a bhíonn tú ag rá i gcónaí, Charlie, braitheann sé gach rud ar an tseirbhís, ar an chic saor, cé chomh maith nó cé chomh dona agus atá sé agus cruthaítear seansanna. Ceann maith eile gnóite san aer ag Lawrence. Danny Ventre. Fós aige agus an ceann sin amach thar an líne cúil. Ach tabharfaidh sé sin roinnt muiníne do lucht leanta Ruagairí Shligigh. Tógtha go sciobtha ag Murphy. Purcell ar aghaidh i dtreo Rowe ach siod é Coleman ag cúlú siar agus ag déanamh an-jab thiar ansin do Ruagairí Shligeach. O'Brien agus Barry Murphy. Chonaic sé cad a bhí ag tarlú agus bhí sé amuigh ar nós na gaoithe. Díreach é agus bhfuil a fhios agat rinne sé, bhí cuma níos fusa sin mar a shílfeá ag, bhí Murphy, bhí, mar a dúirt tú féin, bhí a shúil aige ar an, ar an pas sin agus obair mhaith déanta aige arís. Ceann ard i dtreo Purcell. Scaoileadh Pender amach leis an gceann seo. Tyrrell. Lawrence blocáilte síos ag O'Grady. Conor O'Grady ag dul i dtreo an chúil. Fuair sé brú droma ansin ach scaoileadh leis. Sábháilte go maith ag Barry Murphy. Sábháilte ag Murphy. D'eisigh sé an talamh ansin. Bhí cic, yeah, bhí cic pionóis aige. Thug Ferguson cinnte go thug sé brú air agus é a bhualadh ach O'Grady ag díriú isteach go díreach sa agus yeah, mar a dúirt tú féin go díreach san am cheart ag ag Ferguson ach ní fhaca an liathróid an réiteoir é ach leathsheans arís ag ag O'Grady. Is mar a dúirt tú, dá mbeadh sé imithe chun talún, bheadh sé suimiúil fháil amach céard a tharlódh ach b'fhéidir an taithí spáinte ansin freisin ag Ferguson. Ceapadh go n-éireodh leis agus d'éirigh ach tá tá sé ag fáil níos fhearr. Tá agus Ferguson, tá sé faoi bhrú anois an cúpla cic saor tugtha ar shiúl aige ó leath ama so tá, yeah, fós, mar a dúirt tú féin, rudaí ag téamh suas go deas anois. Sin 3 sheans ag Conor O'Grady sa gcluiche. Kuduzovic leis an chic saor arís. Ceann seo gnóite san aer ag McGill. Agus tá sé fós ins an imirt ag O'Brien. O'Connor. Ceann fada buailte síos fad na páirce aige. Hughes ag éirí ach as an imirt istigh ansin. Bhí Ger Rowe. Tuigeann Pat Scully anois go bhfuil cluiche amuigh ansin. Tháinig Ruagairí na Seamróige amach níos láidre ach m'anam go bhfuil Ruagairí Shligigh iad féin tagtha amach níos fhearr agus níos láidre. Agus na cosantóirí faoi bhrú i bhfad níos mó sa chéad sa chéad 10 mbomaite seo ná mar a bhí siad go dtí sin sa chéad leath Gary so sin comhartha maith go bhfuil rudaí ag téamh suas na tosaithe. Brúite go maith san aer ag Purcell ach arís an brat ardaithe as an imirt. Cuir ar aghaidh. ag Kuduzovic ach ní raibh Cash in ann an ceann sin a choinneáil istigh agus beidh an chic amach ag cúl báire Ruagairí na Seamróige, Barry Murphy. An cluiche seo idir dhá cheann na meá agus an uair a chloig caite anseo sna Showgrounds. 0-0. Ach na seansanna ag tíocht. Ventre. Tógtha go deas ag Kuduzovic go mídhleathach, dar leis an réiteoir. D'úsáid sé a láimh, cic saor go Ruagairí na Seamróige. Pat Whelan, bhí sé, thaispeáin sé sin go díreach gur mheas sé gur úsáid sé a sciathán ach, bhuel, ní raibh mórán ann. Lawrence. Neart imreoirí chun cinn anois ag Ruagairí na Seamróige. Agus an raibh feall déanta ansin ar Coleman. Ní raibh, tá an cic cúinne bronnta ag an réiteoir agus níl Paul Cooke sásta leis an greamú sin. Bhí cuma go raibh greamú ansin ar Coleman. Yeah, bhí cinnte agus bhí sé déanach go maith, bhí, ó uimhir 3 Derek Pender, yeah. Sea, an t-ádh ansin ar Ruagairí na Seamróige agus amanta bíonn an t-ádh leat agus tagann rud eicínt as agus Derek Tyrrell anois leis an chic cúinne. Buailte trasna ag Tyrrell, ró-ard ach fós deis ag O'Connor. Suas an cliathán i dtreo Cassidy. An tseilbh anois fós ag Ruagairí na Seamróige. O'Connor arís agus cic cúinne eile gnóite ag Ruagairí na Seamróige agus iad tosaithe ag cur brú anois ar Shligeach. Yeah, i bhfad níos mó luas leis an leath seo agus cuma go díreach mar a dúirt muid go bhfuil ar a laghad go bhfuil an dá fhoireann ag lorg cúl anois. Sea, agus Danny O'Connor le feiceáil ag dul chun cinn níos mó freisin ó lár na páirce. Bhí sé féin agus McGill ag fanacht siar go han-mhinic sa chéad leath ach anois is dócha go bhfuil ceadúnas tugtha aige dul chun cinn. Má tá féin, caithfidh siad súil a choinneáil ar O'Grady ag dul chun tosaigh ó Shligeach mar tá seisean é féin dainséarach go maith ag dul chun tosaigh. Tógtha go maith ag Brush. Agus ceann fada buailte síos aige i dtreo Boyd ach McGill á scaoileadh sin amach thar an taobhlíne. 17 nóiméad go leith caite sa darna leath anseo sna Showgrounds, Ruagairí Shligigh 0, Ruagairí na Seamróige 0. McKenzie go dtí Kuduzovic agus Coleman ar ais go dtí Brush. Ceann breá láidir buailte ag an chúl báire i dtreo Hughes ach sé Lawrence a ghnóthaíonn san aer é. Caithfidh O'Brien cúlú agus coinnithe istigh. An seilbh leis leaids Bhaile Átha Cliath. An ghrian sna súile ansin ar Ger O'Brien. Mórán uaireanta é sin ráite le cúpla seachtain anuas anseo in Éirinn. Agus an liathróid le feiceáil go han-mhinic san aer uair amháin eile. Tógtha síos ag Pender. Ceann fada buailte aige ag cuartú Tyrrell. Ach Coleman ag teacht trasna uair amháin eile. Derek Pender caite isteach aige agus faigheann sé ar ais an liathróid. Deis ag ceann trasna ach stoptha ag Cash. Agus tá an liathróid fós thuas san aer, ciceáilte amach agus an caitheamh isteach arís ag Ruagairí na Seamróige. Pender ag iarraidh ceann a chur trasna anois b'fhéidir. Ach glanta ag Boyd. Kuduzovic. Iarracht mhaith ó Kuduzovic ag iarraidh Cash a phiocadh amach ar an gcliathán ach beag nár phioc sé amach an moncaí thíos ansin. Carry Nelson Corona Monkey bhí tusa ag coinne mar an cuma sin gur moncaí atá ann. Bhí sé cosúil le moncaí ón áit thuas anseo. Tá siad théis rá liom gur bó atá ann. Bhfuil sí bleán, meas tú? Go raibh an bhó sin réidh le thart an páirc ag Gary tite suas. Ar aghaidh linn. O'Connor. Stoptha ansin agus ciceáilte chun cinn. Pender thuas san aer arís. Cash. Fuair sé agus bhí an t-ádh dearg ar Cash an ceann sin a fháil ar ais. Coleman. Brúite ag Ferguson. Ceann fada arís ag Pender. Peers ag éirí ach ag éirí freisin bhí Purcell agus tá Ger Rowe sa tóir ar an gceann seo ach feall déanta ag Rowe ar Gavin Peers. Gach rud, gach rud anois, cuma gur liathróid fada atá ann i rith an ama ag, ag an dá fhoireann seo. Níl mórán imirt a dhéanamh acu i lár na páirce chor ar bith agus tá siad ag iarraidh go díreach brú a chur ar na cosantóirí ach an modh díreach in úsáid acu Gary sa dara leath. Isteach go láidir le Coleman. Siúd é Kuduzovic lena chiotóg! Sábháilte ag Barry Murphy. Tháinig sé sin uilig ó ghreamú láidir ó Shéamus Coleman. Agus ní sin an chéad ghreamú láidir, leaid óg é ach leaid cróga, leaid láidir é agus é ag imirt go maith anseo anocht. Kuduzovic. Boyd thuas san aer. Brúite ag Pender. Agus Paul Cook ag déanamh job an ball boy thíos ansin. Rowe. Trasna go dtí Cassidy ach is dóigh liom gurb é Danny Ventre a ghnóthaigh an rás agus sé. Muid díreach leath bealach tríd an darna leath, 0-0. Ba bhreá linn cúpla cúl a fheiceáil, feicfidh muid linn. Ventre istigh ansin go láidir agus tá an seilbh gnóite ar ais ag Ventre do Shligeach. Sin é Judge ag iarraidh iontú agus cic cúinne gnóite ag Matthew Judge. Deis eile ag Kudosevic liathróid contúirteach a chur trasna b'fhéidir. Bhuel, is é Mark Boyd atá imithe trasna chun an ceann seo a thóigeáil. Trasna ó Boyd, gnóite ag O'Connor. Agus sin é Gavin Peers. Bhuel, níl fhios a'm céard a bhí sé ag iarraidh a dhéanamh ó imeall na cearnóige. Sin fear go raibh sé ag imirt do na cosantóirí Ciarraí an bhliain seo, rudaí mar sin. Agus athrú b'fhéidir teacht anseo mar a fheicimid ag Sligeach. Sea, Sligeach anois ag fáil Stephen Manson réidh agus é déanta isteach in áit Brian Cash. Yeah, bhí cuma ar Cash go raibh sé ag éirí tuirseach ansin ag 10 mbomaite anuas. Ní raibh mórán obair a dhéanamh aige ar an gcliathán seo so seans anois ag an leaid óg seo ag Stephen Manson theacht isteach agus leathuair an chloig fágtha, or 20 nóiméad fágtha aige. Sea, bhí Manson ag imirt an tseachtain seo caite, fear ó Dhún Éideann in Albain. Tá sé roinnt ama ag imirt le Hibs agus Hearts, Raith Rovers agus Falkirk. Boyd. Ferguson ag cúlú siar ar ais go dtí an chúl báire. Agus Barry Murphy thar a bheith sábháilte, mar a bhíonns i gcónaí. Curtha ar aghaidh go maith ag Ger Rowe. Purcell sa tóir ar an gceann seo. Peers ag déanamh a job. Lawrence. Ach siod é Kudusevic. Ach gnóite ar ais go maith ansin ag O'Connor agus an imirt ó fhear lár na páirce anois ag dul chun cinn. Tyrrell amuigh ar an gcliathán. Agus, bhuel, bhí sé ag iarraidh Purcell a phiocadh amach ach ní raibh Purcell ag súil leis an phas agus tá Matthew Judge as an imirt uair amháin eile. Agus Ruagairí na Seamróige anois ag iarraidh an athrú a dhéanamh agus cuma air sin gur Myler atá ag teacht isteach déarfainn sna tosaithe. An ceart ar fad é Charlie, Andy Myler, fear le neart taithí ar ndóigh, eisean ag tíocht isteach in áit Ger Rowe. Is iontach sin tá an luas ag Ger Rowe, rud amháin faoi Myler, tá sé breá mór ach níl na cosa aige agus beidh sé suimiúil anois bhfuil siad chun liathróid mhór ard a shá isteach i rith an ama sin an chéad cheann aige agus é buaite aige. Purcell ag iarraidh an phas a thabhairt ar ais ach glanta ag Manson. Cassidy. Agus an seilbh fós ag Ruagairí na Seamróige. Caithfidh a rá, Gary, le 10 mbomaite nó mar sin go bhfuil dul chun tosaigh déanta ag ag Ruagairí na Seamróige agus iad ag cur brú ar Shligeach anois le 10 mbomaite nó mar sin anuas. Sin ceann curtha trasna, Brush ag tíocht amach leis an dorn. Judge amach i dtreo Manson. Pender ag cúlú siar agus an-imirt ansin ó Derek Pender. Agus tá ionadaí eile ag fáil faoi réir le theacht isteach anseo go Ruagairí Shligigh agus sin é Gary Curran agus eisean anois ag teacht isteach in áit Mark Boyd. Coleman. Fós ag Coleman. Pas istigh i dtreo Judge. Trasna an chúl agus tá sé istigh agus tá sé faighte ag Adam Hughes. An gcreidfeá an-imirt ar fad ó Séamus Coleman. Ard-imirt ansin ó Matthew Judge agus fear leis an bindealán, Adam Hughes, an captaen, ag cur Sligeach cúl chun tosaigh. Sé go díreach Gary, caithfear a rá agus an obair a rinne Séamus Coleman ansin go díreach luath arís. Threabh sé isteach i lár, i lár croí Ruagairí na Seamróige anseo agus thug sé pas iontach ansin isteach ag Judge. Chuir seisean trasna an bhocsa é agus isteach le Hughes agus ní raibh mórán le déanamh aige ach amháin Séamus Coleman ansin ní bheadh an cúl sin faighte thar a bith acu agus an-imirt ansin ag an fhear óg agus anois beidh cluiche againn mar caithfidh Ruagairí na Seamróige a dhul chun tosaigh anois agus cúl a lorg. Díreach é, más rud é go bhfuil Pat Scully agus Ruagairí na Seamróige ag iarraidh Sraith Eircom a ghnóthachtáil, caithfidh siad cluichí mar seo a ghnóthachtáil, nó ar a laghad, críochnú cothrom. McKenzie agus feall déanta thiar ansin air ag Purcell. Ach ní raibh súil ar bith i ndáiríre le cúl agus tá iontas orainn go bhfuil. Bhuel, go minic uair sin do tharla, tharlaíonn Gary. Caithfidh imreoir na cosantóirí a dhul chun tosaigh agus rud éigin a chruthú agus sin rud a tharla nuair a chuaigh Séamus Coleman ansin. Sin an dara huair sa dara leath a ndeachaigh sé chun tosaigh agus féach an rud a tháinig as, cúl. Buaite ag Purcell. Feall déanta air, in ainneoin go raibh Meyler agus Cassidy ag dul chun cinn agus níleadar sásta gur scaoileadh an bhuntáiste leo. Cúpla cluiche tábhachtach gnóite sa mbaile ag Sligeach, bhuaileadar Cathair Chorcaí 4-1. Agus bhí bua eile acu in aghaidh Bohs freisin. Nár bhreá ceann eile anseo i gcoinne Ruagairí na Seamróige. Ceann sin ó O'Connor ach sábháilte ag an chúl báire Richard Brush. Caithfimid cuimhneamh Gary, bhí muid i nGaillimh cúpla seachtain ó shin agus mheas muid go raibh siad buailte agus tháinig siad thar n-ais so ní raibh iontas ar bith ar Ruagairí na Seamróige theacht thar n-ais agus cúl a fháil mar tá cuma go bhfuil obair mhór déanta anseo ó thaobh ó thaobh cúrsaí agus ní bheinn Bheinn róchinnte go bhfuil sé críochnaithe fós. Hughes amach go dtí Judge. Fós ag Judge. Ach glanta ar deireadh, cé go ndeachaigh Judge thíos agus tá an fheadóg séidte ag an réiteoir. Feall déanta ag captaen na Ruagairí, Barry Ferguson, agus b'fhéidir go mbeadh cárta buí ag tíocht anseo do Ferguson. Seans go bhfuil mar tá an oiread sin feall déanta aige. Yeah, sin é, taispeáin go díreach é agus. Yeah, réiteoireacht ceart déanta sin ag Pat Whelan agus i ndáiríre bhí sé tuillte aige agus dá bhfeicfeadh sé an ceann a bhí sa bhox aige roimhe sin Gary bheadh seans b'fhéidir go mbeadh sé as an bpáirc mar mar a dúirt muid tharraing sé O'Grady agus é ag dul chun tosaigh roimh ré. Sin é an áit ar dearnadh an feall. Agus ar deireadh, droch-cheann amach is amach buailte isteach ag Sligeach. Ach an cúl sin ar éirigh le Adam Hughes a fháil go Sligeach. Sin é an chéad cúl scaoilte isteach ó ar éirigh le Derek Glynn cúl a aimsiú do Ghaillimh Aontaithe ar an tríú lá fichead den mhí seo caite. Sé chluiche uilig gan cúl a scaoileadh isteach agus Adam Hughes le cúl do Shligeach. Feall déanta thíos ansin ar Curran. Agus anois tá Ruagairí na Seamróige ag tabhairt isteach John Martin. Fear eile a cheannaíodar ag tús na míosa agus Dave Cassidy anois ag fágáil na páirce. Bhuel, caithfidh Ruagairí na Seamróige iarracht a dhéanamh dul chun tosaigh agus cúl a fháil anois so na hathruithe beidh siad ag teacht anois go tiubh. John Martin ar ndóigh a tháinig ó bhaile Longfoirt. Ceann an-ard san aer i dtreo Judge. Iontaíonn sé ach d'úsáid sé a lámh agus cic saor amach atá ann agus tá. Ní mór go Ferguson a bheith cineál aireach, tá cárta buí théis a bheith bronnta air. Déarfainn go bhfuil sé róshásta faoi láthair go díreach ach caithfidh sé a bheith ciúin agus cúramach. Ceann fada ó Peers. Manson. O'Brien amach go dtí Martin. An t-ionadaí stoptha go maith thall ansin ar an gcliathán. Siúd é Hughes. Curtha trasna ag Hughes, glanta ag Ferguson. Meyler. Feall déanta ag Meyler. Cic saor ag Ruagairí Shligigh. Bhuel, lucht leanúna na Ruagairí na Seamróige ansin, tá mé cinnte go bhfuil díomá orthu go dtí seo mar níl mórán cruthaithe acu sa dara leath agus an tríú fear ionadaí ag teacht isteach anois. Seo an athrú deireanach ag Pat Scully chun an athrú scéil a dhéanamh ar an gcluiche seo. Sea, agus sin é David McGill atá ag tíocht isteach in áit Eric McGill. Sin na hionadaithe déanta ag Scully gur féidir leis a dhéanamh an athróidh sé cruth na himeartha. Coleman. Faighte ar ais ag Coleman agus é ag dul chun cinn arís. Fós ag Coleman agus ar deireadh tá deis anseo agus tá cúl iontach faighte ag Matthew Judge. Dochreidte ar fad! Séamus Coleman don dara huair suas an liathán, pas trasna, Matthew Judge sa líontán, Sligeach 2, Ruagairí na Seamróige 0. Bhuel, i ndáiríre, Gary, sílim nach raibh sé, nach raibh siad, nár mheas Judge go raibh sé ansin a dhéanamh a rinne sé é ach arís, Séamus Coleman ag treo an tosaigh, ag tiomáint isteach sa bhocsa agus an-obair déanta ag an leaid óg seo, beidh ciontaí leis an dara cúl sin arís, féach an luas atá leis anseo, isteach sa bhocsa, an-phas ansin ach tá mé cinnte nárbh sin rud a bhí ar intinn ag Judge ach d'oibir sé. Sin é an phas agus bhreathnaigh sé suas, chonaic sé go raibh Judge in acraí spáis agus sin é an seachtú cúl sraithe aimsithe ag Matthew Judge. Bhuel, bhí siad ag caint ar Lionel Messi ag scóráil an ceann sin de cúpla seachtain ó shin, a thógáil thar an gcúl báire agus sin rud a rinne Judge. Ana-chúl. Beidh muintir Shligigh breá sásta leis an scór sin, 2-0. Agus bhíodar ag béicíl amach, easy, easy. Níl 'fhios a'm an raibh sé chomh héasca sin sular éirigh leo cúl a aimsiú. Pat Scully, céard is féidir leat a dhéanamh anois? Bhuel, i ndáiríre, Gary, níl seans amháin cruthaithe acu i rith an chluiche seo agus, bhuel, cé go bhfuil siad go maith sna cosantóirí de ghnáth, caithfear a rá go dtí nach bhfuil mórán acu sna tosaithe anocht. Sin go díreach é, Charlie, agus na seansanna, bhí 3 sheans ag Conor O'Grady sular éirigh le na Ruagairí cúl a aimsiú agus tá cúpla imreoir ag fágáil na cosa istigh anois agus Go háirithe Barry Ferguson is caithfidh sé bheith fíorchúramach go díreach thug sé cic ansin do leaid go díreach os comhair an réiteoir agus caithfidh sé bheith cúramach. Pat Whelan ag iarraidh labhairt le Paul Cooke ansin ag rá leis a dhul isteach ins an mboscín beag atá sé ceaptha bheith ann. Suas i dtreo Andy Myler. Tyrrell taobh amuigh dhó. Sin ceann maith curtha trasna ag Tyrrell, brush amuigh ansin. Agus Martin imithe síos. Níl tada, tiocfaidh sé do Adam Hughes ag riocht amach leis an liathróid. Ceann fada buailte chun cinn aige i dtreo Ferguson. Ferguson anois siar go dtí an chúl báire. Murphy. Suas go dtí Myler. Tugtha síos go deas ag Myler. Sin é O'Connor amach i dtreo Purcell. Bhfuil sé buailte rófhada aige? M'anam go bhfuil. An liathróid imithe amach. An seilbh ar ais le Ruagairí Shligigh. Bhí mé, ghlac muid an seans sin a fheiceáil arís. Bhí cuma go díreach go raibh an cúl báire ar ais, gur chuir sé arís, go bhfuair sé lámh ar an liathróid agus nach raibh cic pionóis ann. Ní raibh mórán cuma go raibh na himreoirí iad féin ag lorg ó Ruagairí na Seamróige ach bhí Pat Scully, bhí sé ar buile anseo ar an taobhlíne, mheas sé go raibh sé tuillte acu. Ceann sin thuas san aer ó Pender. Sin é O'Connor. Myler. Purcell. Ag cuartú O'Connor agus brush tagtha amach agus fuair sé saghas cic ansin ó Danny O'Connor agus sé O'Connor is measa a tháinig as sin. Díreach é, d'fhág sé bhróg istigh arís ansin go díreach. Tá mar a dúirt tú féin, tá cuma go bhfuil Ruagairí na Seamróige anois Cráite go maith agus iad ag fágáil cosa istigh go minic. Díreach é. Agus tá an réiteoir i mbun comhrá le O'Connor ach níl sé chun aon chárta buí a bhronnadh air. Bhí sé deas an cic pionóis sin, an scairt sin a bhí acu don chic pionóis a fheiceáil agus b'fhéidir gur seo anois é, seo é go díreach. Brush amach leis agus, bhuel. B'fhéidir go raibh. B'fhéidir go raibh, yeah. B'fhéidir go raibh. Réiteoirí eile cic éirice, b'fhéidir. B'fhéidir go raibh sé acu an uair sin, b'fhéidir go raibh sé tuillte an uair sin acu, yeah. Go hálainn ó Kuduzovic. Kudasovich ag tabhairt faoi chúl agus nuair atá tú dhá chúl chun cinn, Charlie, is féidir leat triail a bhaint as. Is féidir triail a bhaint as na rudaí sin go cinnte agus cúpla soicind eile a chur amú. O'Grady. Céard é Coleman? Purcell. Ceann fada i dtreo John Martin ach ag cúlú siar atá Ventre. Agus glanta go maith ag Danny Ventre. Ferguson. Beidh siad ag treabhadh leo ach ní bheidh ag déanamh go rómhaith agus tá Keith Foy ag fáil faoi réir anois le theacht isteach. Tá reachtáil déanta ag Judge, ag Matthew Judge agus yeah, iad ag tabhairt. Standing ovation mar a déarfá tugtha ansin do Matthew Judge. Go háirithe an cúl, go háirithe an dara cúl sin a fuair sé, cúl iontach mar a chonaic muid agus tá mé cinnte go bhfuil sé sásta lena chuid oibre anocht. Agus uimhir 13 Keith Foy, fear a chaith roinnt blianta le Nottingham Forest agus bhí tráth ann gur cheap daoine go mbeadh blianta ag Keith Foy i ngeansaí glas na hÉireann ach ní hin mar atá. Manson. Coleman taobh amuigh dhó. Ceann deas ó Coleman agus ar deireadh Hughes ag iarraidh an ceann sin a chur isteach. Leathsheans eile ansin agus Hughes ag teacht isteach sa chúinne ón liathróid sin ó Coleman. An liathróid arís isteach idir an cúl báire agus na cúlaithe agus chuir ceist ar Barry Murphy arís. Ceann sin go dtí Foy. Hughes. Iarracht ó Hughes! Ní raibh sé mórán uaidh ansin. Adam Hughes. Neart muinín i measc chuile imreoir sa ngeansaí dearg, ruainne beag thar an trasnán agus níl rudaí ag breathnú go maith do Dave Tyrrell. Beidh na Ruagairí na Seamróige ag críochnú le deichniúr. Cuma go mbeidh, yeah. Agus déarfainn go bhfuil rás rite anois ag Ruagairí na Seamróige, cuma go díreach go bhfuil, go nglacann siad leis go bhfuil, go bhfuil siad buailte anseo anocht. Agus mar a déarfainn, an-imirt sa dara leath ag Ruagairí na Seamróige. Go háirithe an fear seo atá ar an liathróid arís, Coleman. Manson. Buailte ansin ag John Martin. Agus sin é Dave Tyrrell agus an. Agus an monkey leis. An tarbh! Ventre. Agus ceann an-ard agus an-mhíchruinn ar fad. Kudasovich, ach feall déanta aige. Thosaigh ard ansin go dtí tóchar ard aige go díreach bhí sé mar a bheadh belly dancer ansin go díreach níor éirigh leis. Ceann sin buailte chomh fada chun cinn ó Murphy. Siad O'Connor ach istigh ansin ag troid arís. Bhí Ventre agus Hughes agus tá an liathróid imithe amach thar an líne cúil agus an tseilbh ar ais le Ruagairí Shligigh. Bhuel, sin iad, sin scata a bhfuil sásta, siad sásta go maith anocht. Feiceáil a bhfoireann dhá chúl chun tosaigh agus gan fágtha ach 4 bhomaite agus mar dúirt mé sin fear ansin nach mbeidh róshásta, Pat Scully, tá mé cinnte go raibh sé ag dúil le níos mó ná iad a bheith buailte anseo anocht. Lawrence ar ais ach ar ndóigh tá Dave Tyrrell imithe, tá an triúr ionadaí istigh, níl ach deichniúr ar an bpáirc ag Ruagairí na Seamróige. Buaite ag Myler ach na himreoirí sa bhreis ag Sligeach. Hughes ag cuartú Curran agus ag tíocht trasna atá Ferguson. Agus ní raibh aon rogha ag Ferguson dáiríre ach an liathróid sin a chiceáil amach thar an taobhlíne. Agus aistear fhada ar ais. An N7 go Baile Átha Cliath. An taispeántas seo go díreach goidé chomh láidir agus tá an tsraith Gary. Bhfuil fhios nuair a fheiceann tú foireann mar Sligeach atá i lár an sraithe mar atá siad faoi láthair agus iad ag buachaint anseo anocht. You know, tá an tsraith breá breá láidir i mbliana agus tá sin feiceálach go maith. Seilbh le Ger O'Brien agus Ruagairí na Seamróige agus roinnt de na leaids óga ag imeacht anois. Agus ceann eile curtha amach. Sea, bhuel, laoch na himeartha Charlie agus ní raibh mórán. Ní raibh mórán dabht faoi seo, seo, yeah, go háirithe anocht, seo an an-chluiche iomraí ag an fhear óg seo ó na Cealla Beaga, ní go díreach gur as Tír Chonaill go bhfuil sé roghnaithe againn ach go díreach an-chluiche iomraí aige agus obair mhór a dhéanamh acu sna Cealla Beaga le cúpla bliain anuas ó thaobh sacair de agus seo fear strua a fheiceáil abhus anseo i Sligeach nó sé le Ruagairí le Cláirsigh na Finne ach é ag imirt go maith agus ach amháin é ní bheadh an dá chúl sin faighte acu anocht agus é tuillte aige. Sea, dlúthbhaint ag Séamus Coleman leis an dá chúl ar éirigh le Ruagairí Shligigh a aimsiú agus an-chosaint déanta aige freisin. Agus scaoilthe Ferguson siar leis an gceann sin. Agus sea, in ainneoin gur droch-chailliúint é seo go Ruagairí na Seamróige, níleadar amuigh as an rás don tsraith sacair Eircom go fóill. Neart cluichí fágtha acu ach fós féin, Táim cinnte go rabhadar ag súil an cluiche seo a ghnóthachtáil anocht. Braitheann sé go mór go díreach mar a d'éirigh le Droichead Átha go háirithe anocht ach cuma ar fhoireann Paul Doolan go bhfuil siad fíorláidir i mbliana cé go raibh cuid mhór imreoirí caillte aige ó thús na bliana agus iad ag teacht thar n-ais anois. Tá siad ag iarraidh stop a chur leo ach tá mé cinnte san am chéanna go bhfuil Pat Scully go bhfuil siad ag dúil le, mar a dúirt mé, le 3 phointe anseo anocht. Tá dul chun cinn mór déanta ag Ruagairí na Seamróige bhí an t-am seo anuraidh ann. Nóiméad fágtha agus 3 nóiméad sa bhreis a bheas againn anseo sna Showgrounds. Séamus Coleman, laoch na himeartha, á chaitheamh sin isteach. Agus ag fáil bualadh bos breá ó na lucht leanta thíos anseo chugainn. Manson. Agus sé síos go héasca ansin. Agus tá cic cúinne bronnta ar Ruagairí Shligigh agus ar Stephen Manson. Níl Ruagairí na Seamróige róshásta leis an bhronnadh sin. Tá sé faighte acu. Ceann sin gnóite ar ais ach siod é Manson agus Ruagairí Shligigh sásta anois an liathróid a choinneáil sa chúinne. Siod é Foy. Kuduzovic. Agus cuirfidh sé seo as go imreoirí Ruagairí na Seamróige. Ach táim cinnte go bhfuil sé déanta acu féin agus iad cúl nó dhá chúl chun cinn i gcluichí i mbliana. Hughes, an fear a fuair an chéad chúl cinniúnach fíorthábhachtach sin. Sea, níl Ruagairí na Seamróige cleachtach ar chluiche a chailleadh. Ba iad Cathair Dhoire an fhoireann deireanach a bhuail iad ar an 15ú lá de Bealtaine sa tsraith, 9 gcluiche ar fad agus ní thaitneoidh sé seo leo anocht. Ní thaitneoidh ach mar a dúirt mé, tá mé cinnte go raibh ullmhúchán maith déanta acu tá a fhios agam go raibh siad anseo thar oíche agus gach rud i gceart ach corruair ní bhí sin maith go leor agus i ndáiríre, brú ó Shligeach sa dara leath, tá sé tuillte acu go bhfuil an bua faighte acu agus mar a dúirt muid cheana féin, feabhas tagtha orthu sin chomh maith ó tháinig Paul Cooke isteach, tá mé cinnte go mbeidh sé sásta leo. Purcell. Ní bhfuair sé na seansanna anocht. Agus clabaireacht leis an maor líne agus sin a tharlaíonn nuair atá tú ag cailleadh cluiche 2-0. Ní bhíonn rudaí ag dul i do threo. Fágfaidh sé seo Sligeach ar 29 pointe as 20 cluiche agus iad sa tóir ar Chathair Chorcaí agus Bohemians anois. McKenzie. Fear a rinne an-chosaint freisin nuair a bhí gá leis go Shligeach. Bhuel, mar a dúirt muid, bhí siad ag ligean isteach cuid mhór cúil go dtí seo agus sin an easpa is fearr, tá mé cinnte, ó thaobh Paul Cooke de go bhfuil na cosantóirí go bhfuil siad ag imirt go maith. John Martin. O'Brien agus muid fágtha síos sa nóiméad deireanach agus Brush ag teacht amach go láidir agus níl aon bhotún déanta ag Richard Brush ansin sa chúl anocht ach an oiread do Ruagairí Shligigh. Hughes agus an seilbh ar ais agus ní dóigh liom go mbeidh mórán am eile fágtha, an réiteoir ag féachaint ar an uaireadóir. Agus sin é. Tá an fheadóg séidte ag an réiteoir Pat Whelan agus tá lucht leanta agus imreoirí agus lucht bainistíochta Sligeach sásta. Sin é an fear a fuair an chéad chúl, Adam Hughes, théis 72 nóiméad, théis sár-imirt síos sa chliathán ó Shéamus Coleman agus ansin sé nóiméad níos deireanaí, ard-imirt arís ón bhfear sin, Séamus Coleman, síos an cliathán ar dheis. Phasáil sé an liathróid trasna go dtí. Matthew Judge agus críoch den scoth ó Judge in uachtar na heangaí, rud a chuir an cluiche seo go mór sa mhála do Ruagairí Shligigh. Iad breá sásta leis an dtaispeántas. Ruagairí na Seamróige, bhuel, siod é an chéad chluiche caillte acu le fada ach beidh siad ar ais. An scór deireanach anseo sna Showgrounds, Ruagairí Shligigh 2, Ruagairí na Seamróige 0. Na himreoirí anois ag tabhairt bualadh bos dona lucht leanta agus iad breá sásta. Imreoirí Ruagairí na Seamróige ag fágáil na páirce anois agus táim cinnte más rud é gur choinnigh Pat Scully iad sa seomra feistis ar feadh uair a chloig Dé Luain seo caite go mbeidh siad 2 uair a chloig istigh sa seomra feistis tráthnóna anocht agus níl lucht leanta Ruagairí Shligigh róshásta le Pat Scully amuigh i lár na páirce. Tádar sásta leis an fhoireann baile agus leis an mbainisteoir Paul Cooke. Agus anois, théis é sin a bheith ráite, rachaimid síos chuig an taobhlíne áit a bhfuil Richie Ó hEaghra le laoch na himeartha, Séamus Coleman. Ok Gary, tá cosúil le bheith Istanbul anseo. Déanfaidh Peter Farrell ó Eircom bronnadh ar Séamus Coleman. Well, best of luck, fair play to you. Good game. You must be happy with that. Oh yeah, great result, great result. Like they're in top four, and we want to be aiming for there. We want to be up where they are, you know. And we had a poor first half, but like in the second half, fucking, we got better, you know. Beep. Okay. What? How do you think you broke them down? It was tough in the first half. You. In the first half, we didn't play at all in the first half. We didn't play, but manager had a word with us at half time, and like he told us what to do, and we went out there and gave it our all for the manager and got the result in the end. Okay, thanks very much. Best of luck. Anois tá bainisteoir Shamrock Rovers Pat Scully anseo in éineacht liom. Pat, commiserations with that. Give me your immediate thoughts after that. Indeed. Your immediate thoughts after that. I can't ask for any more than the players. I just thought at the end of it all, they're two blatant penalties. Two blatant penalties. Same referee that sent me off last year. I sent two of our players off this year. And again, they are two absolute stonewall blatant penalties. As I said, I can't ask any more from the players. They gave absolutely everything. And as I said, I don't feel we lost that game tonight. How do you feel Sligo played? I mean, they opened you up twice in the back, and you're not, as a former centre back, were you happy with your own defence? Look, we've got some young players there, and they're very physical. They're full time. They've got experienced players, and physically they try to play, bully us a little bit. But as I said, I wouldn't take away from that. We didn't lose that game today. We didn't lose that game today. That game was taken away from us. Okay, you're obviously aggrieved with the decisions of the ref there, but going on from here, how do you feel you can rekindle what you've had for the past few weeks? It'd be grand. The performance was very good tonight. We played extremely, especially in the first half. We were by far the better team. So we were the only team that really played the football. As I said, I don't feel my team lost again tonight. All right, cheers, Pat. Thanks, come on. Okay, anois tá bainisteoir Shligeach agam. Paul, a happy man. Yeah. Calm down, calm down. Delighted to win. First half we were very poor. We never turned up to play the game first half. We speak about these things at our time. I thought second half we were fantastic. I thought we passed the ball, we scored some good goals. Defensively we were a lot stronger second half. And when we got in the lead, that's how we think we should play football. We squeezed them in and we kept them in the second half. I can understand what Pat's saying. For me, the second penalty is the most blatant penalty you see, and they don't give it. And somewhere along the line, myself and Pat, my assistant's in trouble tonight, you know, from the line. They're not good decisions. There's three officials there. That's a penalty. You know, and you can understand Pat getting a bit. Yeah, okay, well, let's have a look at the goals and you might talk us through it. Yeah, remember Seamus now. Great little run ball into there. Working into an area, good ball in. You've got players going in to score goals, which is great. And it gives you a lift. Yeah. You know, goals change games. You know, Judge's done well there. Worked hard, good ball in, players going in to score, fantastic. Hughes and Judge had a super game tonight, didn't they? Yeah, you know, you know, it, quality goal from quality Judgy. Finish, yeah. yeah. You know, at the end of the day, you have to work hard, you know, to win football matches. The first half of the game tonight, we never worked hard and we didn't deserve to be in the football game. Second half, we did. I mean, do you think Pat is going a bit OTT with his comments after, you know... I haven't I mean, he didn't... comments, to be fair. You know, I, I can't remember Shamrock having any chances in the second half of the game. I might be wrong. Um, I think the second penalty was a blatant penalty. Yeah. That's my opinion. We, we might have a look at that, actually. That's the first one, I think. Uh, I'm going to say no, Pat's going to say yeah. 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 You know, you can understand the differences in that. Of course, yeah, yeah. Um, I think the second one, I think well, we'll, we'll all agree on that. Yeah, yeah. Okay, well, thanks. All the best, thanks best, best of luck. Okay, cheers. Charlie McGeever, uh, Pat Scully, I mean, nuair atá fear thuas, bíonn sé ag caint cé chomh maith is atá Shamrock Rovers. Tá sé ag cur milleán ar chuile dhuine ach é féin anois. Bhuel, sin mar a bhíonn, bhfuil a fhios agat, tá mé cinnte go bhfuil díomá air, níor chaill siad le naoi gcluiche, sílim, agus níor lig siad cúl isteach a bhí muid i nGaillimh do sé chluiche ó shin agus tá mé, mar a dúirt mé cheana féin, tá sé fíor i ndáiríre óna thaobh a chuid oibre de agus ní raibh sé sásta. Bhí an ceart aige, bhí an dara ceann, cic pionóis a bhí sa dara ceann, ní an chéad ceann. Breathnóidh muid air sin, Charlie, ó tharla go bhfuil muid ag caint air. Yeah, díreach é, má fhaighimid seans é a fheiceáil arís. Is cinnte go díreach an cúl báire anseo go dtí teacht amach, Brush agus féach ansin, chuir sé a chos ar an liathróid agus ní bhfuair Brush an fheidhm. So, i ndáiríre, bhí, bhí, cé go raibh cluiche maith ag Pat, Pat Whelan, díreach bhí an bronnadh sin mícheart aige go díreach, sin an méid. Ach san am céanna, thar na oíche, thar an uair go leith, Bhí an bua tuillte ag Sligeach Bhí, agus b'iad ag dul chun cinn agus chun tosaigh. Bhí siad i bhfad níos fearr, d'oscail siad suas cosantóirí. Bhuel, bhí cuma go díreach go dtug siad ceadúnas do Shéamus Coleman go háirithe a dhul chun tosaigh ar an gcliathán seo agus bhí muid ag caint ar an easpa imreoirí ar an gcliathán a bhí acu sa chéad leath agus b'é sin a rinne an difear sa deireadh. Threabh sé chun tosaigh cúpla uair agus chruthaigh sé dhá chúl daofa. B'fhéidir go mbreathnóidh muid ar na cúil, an chéad chúl arís agus ba mhilis an ceann a bhí ann. Cúl milis a bhí sa chéad cheann fiú amháin. Hughes ag teacht isteach ar an gcúl cúl. Coleman, feicimid anseo é, an-phas isteach ag Judge. Judge trasna an cúl agus cé, sin an chéad cúl ligthe isteach ag, mar a dúirt mé, ag Ruagairí na Seamróige le sé chluiche agus cúl deas é, bhfuil a fhios agat, oibriú maith, comhoibriú ansin idir Judge agus Hughes agus Coleman agus ní raibh fadhb ar bith ansin, cúl maith é. Ach bhí an dara ceann, cúl speisialta. Bhí, bhí sé go deas. Bhí muid ag caint ar Messi cheana féin ó thaobh Barca, ó thaobh Barca, ó thaobh Argentina de, bhí seo ar fheabhas. Yeah. Céard a bhféadfas, ar ndóigh tá na pointí iomlán faighte acu, ach céard a fhéadfas Paul Cooke agus a fhoireann a fháil as seo anocht freisin? Bhuel, tá mé cinnte go bhfuil sé sásta go bhfuil, sé an rud is tábhachtaí go bhfuil, nár lig siad isteach cúl ar bith anocht. Bhí cuma ar na cosantóirí go raibh siad eagraithe go maith, go raibh siad le chéile go maith agus ní thug siad fiú amháin seans amháin do Ruagairí na Seamróige agus tá mé cinnte go bhfuil sé sásta leis sin. Yeah, yeah. Agus ar ndóigh an rud is fearr faoi seo chomh maith ná tá siad, tá, tá cineál dromchla acu, nó bunús le an chéad bhliain eile freisin, nach ea? Tá, agus bhfuil siad, tá mé féin ag rá go díreach go bhfuil an, go bhfuil an sraith seo go maith, go bhfuil, go bhfuil cuma go bhfuil an, go bhfuil caighdeán i bhfad níos fearr ná mar a bhí cheana féin. Feicimid Sligeach, you know, foireann a bhí thíos go maith le, do cúpla seachtain ó shin agus iad in ann theacht anseo agus buille maith a thabhairt do Ruagairí na Seamróige atá sa tríú háit. So níl mórán de dhifear idir iad féin agus na, idir na foirne go hiomlán chor ar bith sa tsraith i mbliana. Dhá bhfios dhúinn ach an oiread, a Charlie, cé an toradh a bhí idir na cluichí eile anocht? Bhuel, níl 'fhios a'm goidé mar tharla anocht ach tá mé cinnte b'fhéidir dá mbeadh 'fhios againn é go díreach go bhfeicfimid go díreach cá bhfuil gach duine anocht, go háirithe Droichead Átha, bhí siad ar barr anocht cheana féin agus tá an, tá mé cinnte go bhfuil an toradh sin fíorthábhachtach. B'fhéidir go mbreathnóidh muid ar cúl uimhir a dó má tá sé againn, mar bhí muid ag caint ar cúl, cúl milis. Ah, cúl milis, an dara, an dara cúl seo, seo. Derek Tracy. Yeah, féach ar seo arís. Coleman, an leaid óg seo ag na Cealla Beaga, ag treabhadh isteach sa bhocsa. Ana-phas agus thóg Judge go díreach thar an chúl báire é. Ana-chúl ar fad. Yeah, agus ar ndóigh, nuair a bhíonns tú thuas, téann chuile shórt ceart duit, nach ea? Ach sin a bhí, mheas mé féin go díreach nár seans a bhí ann ach bhí siad ag aon ghnó ag é a chur isteach. Tá go maith. Ar ndóigh, Bulbin arís san oíche amárach! Tá muid thuas i mBaile Átha Cliath, Bohemians in aghaidh Sunderland agus chuile dhuine ag tnúth. Chuala mé go raibh Baile Átha Cliath imithe craiceáilte inniu le Roy Keane, sé sin san oíche amárach ag ceathrú théis a 7. Ar ndóigh, Cathair Chorcaí ansin ar an Luan agus tá bus Sunderland ag dul síos ó dheas agus muid beo ar an aer ag leathuair théis a 7 thíos ansin i Turner's Cross agus na ticéid ar fad, 7,000 acu, díolta amach. Agus sin tá an reibiliúnaí é féin Roy ag gabháil suas go Cathair na Gaillimhe, Cathair na dTreabh, áit a bheas plódaithe le na rásaí agus lucht leanúna Sunderland ar an aer arís ag leathuair théis 7. Ar ndóigh, anocht críochnóidh muid Ruagairí Shligigh 2, Ruagairí na Seamróige 0, Hughes agus Judge an breitheamh é féin théis 79 nóiméad. Bhuel, sin é, ar ndóigh. Bhí iontas ar chuile dhuine nuair a ghnóthaigh Ruagairí Shligigh anseo anocht ach chuaigh siad uilig craiceáilte agus ní chuirfeadh aon duine milleán. Go dtí go bhfeicfidh muid san oíche amárach sinn, Bohemians agus Sunderland, slán agus beannacht. Agus bígí linn amárach don chluiche idir Bohemians agus Sunderland beo ó Pháirc Dalymount ag ceathrú théis 7. Agus ná dearmadaí go mbeidh Peil na mBan le feiceáil beo amárach óna ceathrú chun 5 le Ard Mhacha in aghaidh an Mhí.